Bon apremidi, cher internaut. Mersi e bienveni ankor enn fwa sur Libération Maurice dan lemision Intérêt Public. Touzour Ashwin Gooday o mikro e nou pe kontigne nou seri danaliz an se ki konsern enn an o pouvwar di gouvernman, ki bilan ki sa gouvernman la li pe lese pandan sa enn an la e ki manier nou bizin prozet, nou bizin antisip 2026 avek tou bann defi ki nou ena. E zordi, nou pou sirtou donn nou enn emision kot nou pe pans pou fer enn dekriptaz san konsesion di bilan di gouvernman, san lang de bwa, avek enn kikenn ki enn dimoun ki angaze de tre, tre long dat, enn sitwayin angaze, ki sirtou, li pa kontan nou apel li militan koltar, pou bann konotasion ki sa pe reprezante. E sirtou, defwa, mo tann li dir ki li pa mem apresie ki nou apel li enn patriot pou bann rezon ki fa nou pou poz li lakestion. Nou pe parl, biensir, la de Rajen Valayden. Bon apremidi, mersi e bienveni, Rajen. Bon apremidi, Ashwin, mersi pou linvitasion. E se avek boukou plezir ki nou dan sa emision la. Biensir. Rajen Valayden, cher internaut, kouma ou kone, enn kikenn ki li pa pratik lalang de bwa, ni nou kapav dir le dwa de bwa, parski se enn kikenn ki ekrir boukou, ki poste boukou, pa ke sur les réseaux sociaux, me egalman o nivo de kapital. Osi, se enn kikenn ki desann lor lari dan bann manifestasion, e tre souvan, mo mem remarke ki dimoun fer di plazia Rajen Valayden, zot pran enn tipe ou bann dialog ki vinn tre, tre fame, defwa, par exanp, met soset apre met soulie. Met soulie apre met soset, notaman dan lakestion de pansion. Donk, e la, zordi, Rajen Valayden, bienveni ankor enn fwa, nou pou fer enn dekriptaz san konsesion an se ki konsern le bilan di gouvernman, pou get enn tipe ki ena de bon ou de move, e biensir pou nou antisip lavenir lor plizier dosie brilan, law and order, nou koz laspe de la demokrasi, egalman laspe di BRP, me osi bann nominasion ki tre konteste. E an premie lie, Rajen Valayden, ou antan ki fin obzervater, ki ekrir boukou, ki denons boukou, ki amenn boukou bann konba pandan lontan, lor laspe lekonomi, lekolozi, zestion pei, latransparans, labonn gouvernans, ki premie konsta ou pou fer de enn an o pouvwar de Lalians di Sanzman? Bon, dabor, mo panse, kelke semenn apre lezeleksion de novam lane dernier, mo donn enn deklarasion kot mo dir ki pena sanzman, e pa pou ena sanzman. Ena boukou kiksoz ki finn pous mwa a tenir enn langaz bien dir, mo pe koz omwin desam de 2024. E li osi enn koinsidans, oubien mem, bann ki pou rapel, an zanvie 2015, apenn kelke semenn lezeleksion, mo ti met an gard kont lamizanplas d'enn striktir ki pou met an danze lademokrasi e lepei. A sa lepok la, mo rapel, mo ti dir ki ena enn lekip de tonton makout ki pe azanse e ki pou met an peril lastabilite sosial, le progre ekonomik e pou akapar lepei. Li finn pran plis ki 7 an, 8 an. Bon, sa lepok la, kan mo ti dir li, mo ti gagn boukou maltrete lor bann rezo sosio, dimoun ti pe dir ki mo pro Ramgoolam akoz sa mo pe dir sa. E o bout de 7 an, bann langaz inn koumans sanze, mo trouv dimoun, ou pe dir, pe apropriye sertenn bann propo, dimoun inn koumans koz tonton makout, mo trouv bann editorialis pe pran bann zafer ki ti pe koze bien avan 2015, 2016, 2017. Donk, ena enn sertenn latans dan lobzervasion de bann dimoun. Parski ki fer, dimoun ena tandans devlop zot bann lopinion baz lor seki bann media dir zot ek seki sirkile lor rezo sosio. E sa, li enn zafer tre grav, parski la mem kot lamanipilasion vinn posib. Ok? Me par kont, si ou kotway bann dimoun, bann dimoun ki dan lapenn vinn get ou, ou pe trouv bann problem reel de sosiete, bann antreprener par exanp, ou swiv tou seki arive dan le gouvernman, kabine, parlman, ou lir bann dokiman, ou interese ou a bann detay, ou pou ena enn lot perspektiv de la soz. E inn ariv enn evennman o mwa de desam, ki finn, get sa, mo pa, onetman, si ou dimann mwa, eski mo desi de sa gouvernman la, mo pou dir ou non. Non, sinpleman parski mo pa ti ena okenn atant de sa gouvernman la. Me kanmem, Rajen Valayden, nou zis fer enn ti an aryer, ou'nn dir ki apartir 2015, ou ti pe dir ki finn ena enn form de masinn infernal ki finn miz an plas. Nou rapel ki se sou lansien rezim, me kanmem, lapopilasion inn vot 60-0, e li kler ki, apre lepizod de Moustass Leaks e tou bann lezot koup internet, me sirtou enn zestion katastrofik de lekonomi, de law and order, entre autres sitiasion kot ti ete, me kanmem, lapopilasion plebisit Lalians di Sanzman pou enn 60-0. Bon, get sa, nou bizin konn fer bien ladiferans ant lareaksion, kouma dir, sak 5 an dan popilasion, ek larealite ki ete. Right? Kifer mo pe dir ou, mo pa desi de sa gouvernman la, parski mo pa ti ena okenn latant. Kan nou plant enn pie vavang, nou pa kapav atann pou gagn frez. Mo konn sa bann dimoun ki finn elir par sa lepep la, mo konn zot kapasite ou inkapasite apel li, donk mo pa ti ena okenn atant de sa bann la. Parski pa bliye sa gouvernman ki zot plebisite an novam lane dernier, se sa mem bann dimoun ki zot ti met deor an desam 2014. Donk, enn eternel renouvelman ki fer, li desi. Non, non, nou vinn lor la. Ena sanzman o nivo de partner, ena Rezistans ek Alternativ, ena enn sanblan de boufe d'air frais. Akter sanze, skrip la res parey sa. Nou pou vinn dan detay lor la. Sa kestion ki ou poz mwa la, an dernie, alafin de sa emision la, mo panse, pa zis ou, me tou dimoun ki pe ekout nou zordi pou gagn zot repons. E avek bann detay, avek boukou de presizion ki'nn arive. Dimoun bizin koumans trouv bann kiksoz ki lepep, ki bann politisien ek bann media pa anvi zot trouve. Sa pourisman ki finn ena o kour de dernie 10 an. Ou kone, an 2014, kan eleksion, nou ti panse ki nou tous le fon, pa kapav ariv pir. Lalians Lepep ki pran pouvwar an 2014, dimoun dir, be, ena lespwar. O bout 10 an ki arive, dimoun dir pa kapav ena pli pir ki sa ankor. Nou reanbark nou dan enn lot sik, sa kou la, nou dir, be pa kapav, e sa mem refrin ki sak gouvernman vini, li servi, lot la la ti fer sa, avan ti pli pir, aster pa pou ena koumsa. Ou konpran? Nou ena tandans konpare, e ki nou pe konpar kete ar kete la. Nou pe konpar Ramgoolam ar Jugnauth. Nou pe konpar Damry ar Bobby Hurreeram. Nou pe konpar sa bann dimoun la ki alafin nou get rezilta la, nou get le konkre. Zordi, lor tou plan, lor tou plan, mo pran dernie, mo pa pran dernie 10 an, mo pran dernie 20 an, dernie 25 an. Nou'nn regrese an term lekonomi. Nou'nn regrese an term lanvironnman. Nou'nn regrese an term sosial. Nou'nn regrese an term kiltirel. Ena enn regresion, kinport le gouvernman, kinport kisannla, parski sa labetisman, sa lapovrisman la, mem lapovrisman de laklas mwayenn, par exanp, nou pe koze lapovrete ekonomik. Li enn realite, depi kan nou pe tir sonet dalarm lor lapovrisman laklas mwayenn, ki nou dir, si sa desann plis ki, pli kontign desann, le non, zordi ki mo trouv ena dimoun zot somey kase, pe dir ena boukou SDF. Ou kone depi kan nou pibliye sa dan Kapital, nou pe koz 2017, 2018, sa lepok la. Nou pe koz lapovrisman de laklas mwayenn. Nou pe koz le nonb krwasan de bann anfan de ri. Nou pe koz lapovrete, nou pe koz, lerla bann la ki ti pe koze, ti pe koz povrete relatif, nou pe dir ou tou kalite sif. Me larealite, ou kone, lapolitik, tout est politique, me lapolitik, li definir dan fason tre sinp sa. Se bann bread and butter issues. Se pa bann slogan. La nou gete, eski vremem ena kit sanzman an profonder ou mem dan laform? Right? Mo dir ou, desam, e letan finn donn mwa rezon, tou seki nou ti dir avan, li mem metodolozi ki nou pe servi zordi, mo kapav reponn ou bann kestion. Mo dir ou enn evennman an partikilie, le 23 desam 2024, a anviron 10h30, mo gagn enn call de Mervyn Bitton, ki ti kolaborater de Kapital, kot li dir mwa, ena enn dimoun ki pe al zet so lekor, li mont lor batiman Mauritius Telecom, e ki sa dimoun la anvi koz avek nou avan li swiside. Ou kone sa ler la, mwa, mo finn touzour, enn de mo bann konba ki mo'nn amene, se fer dimoun pran konsians lor danze ki ena par rapor a lasante mantal. Sa, se enn de bann pli gran problem ki sa sosiete la ena. Pandan dezane, mo finn atel mwa a sa mision la, e gagn 10 an, 11 an de sela, ti ena enn evennman bien trazik, enn de bann pli gran azan di Parti Travayis. Bon, mo dir zis so ti nom, li apel Vikas. Li telefonn mwa, li dir mwa, li ti ena bann problem familial. Mo pe atann li pou li, pou al get avoue. Li telefonn mwa, li nepli kapav tini. Li dir mwa, mersi boukou pou seki inn fer, li pe ale. Nou rod li, nou sey sap li, e sa zour la ki li fer, li rant dan so loto, li pe rant dan ladig a Solitude. Right? Resi sap li, atan lapolis refiz intervenir, tou dimoun, tou sa ler la pa resi gagn boukou dimoun pou ede. Me malerezman, li ti osi bwar, li ti konsom pwazon. Donk, e sa piti la, tou bann dimoun dan Parti Travayis konn li, parski eleksion 2005, li ti fer enn dekoup so seve, enn form lakle, li ti fer kouvertir L'Express. Ti enn gran, li konn, li so lider se Ramgoolam. Konpran? E malerezman, pa resi sap sa piti la. E sa ti res atraver mo lagorz. E kan an desam 2024, mo regagn enn call parey, ki dir mwa, ena enn dimoun, e sa dimoun la, mo konn li, li isi. Ena boukou diferan, nou travay Mauritius Telecom ansam, ena boukou diferan. Me selman, sa ler la, ou get lapersonn, li enn per de fami, enn profesionel, enn sitiasion ki'nn kree, ki nou konpran ki kiksoz pe pase dan so latet, li inimin, seki inn arive. E dimoun refiz intervenir sa zour la. Bann la, mem dan Telecom, letan nou telefone, bann dir manti sa. Zot mem pa okouran ki ena enn zot staff ki lao, pe al zet so lekor. Ofet, zistwar la ki ete, de zour, trwa zour avan, zot finn terminate so employment. Dimoun la ti deza kit Mauritius Telecom, li ti nimero 2 dan Comores, enn konpagni a Comores. Li retourn Moris, 3, 4 mwa avan eleksion, li pran travay, li responsab procurement. Enn dimoun dan PMO, dan Prime Minister's Office, ki fek nome apenn de, trwa zour apre eleksion. Li insiste pou ki met sa dimoun la deor e met li avek enn violans inwi. E sa dimoun la, li perdi tou so fakilte e li pe al zet so lekor. E dayer, mo pou prodwir sa let sa dimoun la, li ekrir e li donn tou detay dan sa let la, ki kalite presion li resevwar de sa misie ki enn kad, the topmost dans le bureau du Premier ministre. Mwa, koler dan mwa sa ler la, e kouma mo explik ou ki rezon mo ankoler, mo telefonn enn lot dimoun ki le bra drwa de Navin Ramgoolam. Mo dir li koumsa, li inakseptab seki zot inn fer. Ou li reponn mwa, avek so zoure mama tou. Li dir mwa, les sa kouyon la al mor. Bann propo osi for ki sa. Mo pe dir ou, lavi imenn, kan mem. Lerla, e samem lepep, ou pe koz Rezistans Alternativ ar mwa, ou ti pros ar Rezistans Alternativ. Sak fwa kan Rezistans inn koze, ki inn koze? Lavi. Met lanfaz lor lavi. Solidarite. Solidarite. Zordi, kan dan pouvwar, enn gouvernman ki inn dir li pou vini enn gouvernman a vizaz imin, pa mwa ki dir, Navin Ramgoolam ki dir sa. Enn gouvernman ki pou ena anpati, pa mwa ki dir sa, Arvind Boolell ki ti dir sa. Kan zot kree enn sitiasion ki pe okazionn enn dram imin e ki zot reazir de la sort. Mo pe pran letan pou explik sa ka la an partikilie, pou ki lapopilasion konpran ar ki kalite dimoun nou pe gagn zafer la. Mo'nn fer leneseser, bann kamarad sindika inn intervenir ladan, inn res an kominikasion permanan ziska bann lotorite, lapolis, lanbilans, ponpie, tou inn vini, inn resi sap sa dimoun la. So tanto, mo gagn enn vole mesaz depi sa top guy dan PMO la, ki tret mwa de, kouma dir, mo pe soutir MSM. Me lavi imenn, li odela de la soz politik kan mem. Li dir mwa, nou not sa, nou garde. To pe soutir MSM. Mo dir li ki pe soutir MSM, to pe fane zot bez dimoun. Li dir mwa, Gramatin, mo'nn leve, mo'nn pans to garson so kes. Shankaran. Ay, ti ankor, kes la ti ankor lakour. Se enn, ki pe dir mwa la, enn santaz. Mo reponn dimoun la, mo dir li, mo pa'nn demann twa nanye, mo pa'nn demann to gouvernman nanye. Mo kes lakour, mo ase gran, mo kone ki mo ena pou fer. Ok? Zistwar la pa aret la. Sa dimoun la al sibir, sa ofisie ki'nn esey swiside la. Li sibir enn vole latak par bann trol lor rezo sosio. Pa fini. So landime, fer enn dimoun al port plint a Tchako, a FCC. Kont misie la? Kont sa ofisie la. Fini met li deor tou la. Dan so let pa zame mansionn okenn frod, zame mansionn nanye, zis 3 mwa li la. Mont enn kabal ki koumkwa bann kontra ki, e pli zoli ladan, sa bann kontra ki zot pe koze la. Mwa, mo'nn denons sa depi 2017, lor konpagni Green Space. Met sa, e fer lapres vini devan FCC, fer gran deklarasion ki sa enn ofisie de Mauritius Telecom, inn al met plint kont sa boug la, akoz sa lot la inn swiside. Kan tou sa manigans la, la ou al kone ar ki kalite gouvernman ou pe gagn zafer. Mo pe koz lao la, hein, bann la dir lakrem de lakrem. Mo trouv boukou bann post inn mete ki pe denons lantouraz di Premie Minis, le PMO. Wi, nou trouv sa. Ou konpran ki sa, ou kone ki sa le PMO? Sa le PMO. Prime Minister's Office. Non. Pran Moris an otaz. Kan nou lager kont le gouvernman Jugnauth pandan tou sa letan. Nou ti pe parl d'une cuisine. Nou koz lakwizinn, nou koz lamafia, nou koz state capture, nou koz deep state. Tousala ankor lamem. Li'nn rezenere. Non selman li'nn rezenere, li finn pran bann lezot dimansion ki zordi pe met an danze tou le sistem politik, ekonomik e sosial. Nou pou vinn lor enn par enn sa bann dimoun la. Pandan tou sa mwa la, mo finn sibir bann atak pou anpes mwa koze. E zordi, dan sa emision la mem, nou pou vini, nou pou gete ki sa bann dimoun la, parski enn zafer gete. Ena enn sel responsab ek seki nou dir accountable pou tou sa bann nominasion, tou sa bann dimoun ki ena dan le giron di pouvwar, se le Premie Minis e li apel Navin Chandra Ramgoolam. Pena lot dimoun ki kapav responsab pou sa sitiasion la. Sa bann dimoun dan so lantouraz ki pe pran bann desizion. E kouma mo'nn dir ou, dan le ka de misie Raj Sookun, ki lofisie an kestion, ki an kestion la, se enn zafer inpardonab. Zot pa gagn drwa azir koumsa lor lavi dimoun. E kan mo'nn al fouye, ki larezon, vre rezon, se bann regleman de kont personel, e se osi pou debaras, pou met an plas enn lot sistem, parski nou pe koz procurement, donk enn de bann konpagni ki sours pli boukou kiksoz dan sa pei la. Bon, sa se enn epizod. Enn epizod. Me sa sistem la, li ankor an plas e pe vanpiriz Leta. Zot inn inzer zot dan tou kiksoz, dan tou nominasion. Dan tou nominasion. Lepep gagn drwa, ou kone, ou ena boukou bann advisor ofisie. Savedir, li pena le tit official advisor, me li laba toulezour, e sa ki pli danzere. Parski zot azir lor nom di Premie Minis. Le Premie Minis responsab si enn dimoun pe vinn dan so biro, pe pers trou, pe fil kab, pe met kamera, pe met tou kalite ekipman, bizin pas dan bidze sa. Bizin pas par bann mezir sekirite, parski apre tou seki inn arive, bann leak, tou sa bann violasion de privacy ki finn ena resaman. Se enn lexanp pou montre sirtou le biro di Premie Minis, li bizin plas sekirize. Or, nou pe trouv enn veritab rakay. Mo dir bien, enn veritab rakay ki otour, e sak fwa, pa premie fwa, depi mo'nn dir sa lor Radio Plus, si Navin Ramgoolam anvi kone lamafia kote, dir li ouver so laport biro, li pou trouv pe mars dan koulwar. Depi mo'nn dir sa, sa kantite kalomni, sa kantite latak ki finn ena kont mwa. E bannla, sel zafer zot pa kone, sa enn pli gro betiz zot al fer sa. Si zot panse sa pou aret mwa, mo dir zot non, e zordi nou pou koz, nou pou al an detay lor tou sa bann lezot ka la. Bien sir. Rajen Valayden, e avan nou vinn lor sa pwin tre inportan ki ou'nn dir, lantouraz di PMO, parski se la kot li ena enn gro lespas desizionnel an deor di kabine exekitif, egalman di parlman. E ou'nn koz de dram imin. Nou rapel ki nou pe touzour atann lazistis pou Soopramanien Kistnen, ki finn et tristeman asasine, nou kapav dir, sou lansien rezim, pandan laregn de lansien rezim. Me nou ena egalman larestorasion, reparasion e zistis pou bann sindikalis ki'nn lisansie dan zot fonksion, par exanp, Sharvin Sunassee, Yogita Babu, ena bann travayer kazino ki zordi zot ankor pe atann, pe fer letour de bann lespas ziridik. Donk la osi, nou trouv, malgre ki ti pran langazman par Lalians di Sanzman, ena mem enn manm ki o gouvernman zordi ki ti enn sindikalis, me nou pa trouv nanye pe bouze mem a sa nivo la. Nou bizin poz nou lakestion lor bann priorite de sa gouvernman la e bann priorite de Navin Ramgoolam limem. Par exanp, mo pran lanominasion de Sheila Bai Bapoo, ki li nome o mwa de zwiye, debi zwiye, wi, sa lane la. Setadir, apre 8 mwa finn ena bann remark tre, tre viv. 8 mwa de zeleksion. Bon, mo pa pou rant dan sa body shaming ou problem de laz. Pou mwa, li pa enn kriter lor ki ni mo pou kosionn sa bann langaz la. Se ki Ramgoolam ti pe dir ki li pe pran tou so letan pou swazir bann meyer kandida sa bann pozision la. Donk, li pran 8 mwa pou dekouver Sheila Bappoo. Ou kone kan Sheila Bappoo inn prezant so let de kreans? Le 25 sa mwa la. Ok? Wi. Setadir, apre enn an de zeleksion, enn gouvernman ki finn fer kanpagn lor larelans ekonomik e ki so relans ekonomik baze sirtou lor enn diplomasi ekonomik, pou ranforsi ladiplomasi, ranforsi kooperasion ant tou sa bann pei la. Li pran enn an. La, isi, ena boukou lezot pei ki nou pa pe koze la. E kan ou gete, ena dimoun an katriem vites, Madagaskar, par exanp. Kifer? Enn dimoun pa kone kot sorti. E Ramgoolam donn larepons dan enn bann deklarasion ki li fer o group Défi. Li ti dir, nou pe pran nou letan pou swazir bann bon kandida, e ena osi bann dimoun ar ki nou ena enn langazman. Aster, eski lepep ki pou al fer lefre de so langazman personel? Eski si le Parti Travayis ou Navin Ramgoolam li dwa enn dimoun, pou X rezon, e ki si li bizin rekonpans li, se avek bann bien de Leta ki li rekonpans li? Me se mem zafer ki Jugnauth inn fer. Se mem zafer ki tou lezot gouvernman inn fer avan. Me lerla mo poz lakestion, me kot sa riptir la ete? Ti parl d'enn appointment committee. Wi, tousala, li dir, ou kone kan ou koz tousala, bann la dir ou, ou bizin donn letan, ou pe prese. Eski mo'nn vinn dir Navin Ramgoolam ranz enn batiman 200 letaz la? Bann zafer osi sinp. Dabor, mo revinn lor so lantouraz direk dan so biro. Dimoun inn vot, dan enn sel dimoun ki'nn vote dan sa biro la, li apel Navin Ramgoolam. Nou pa finn vot pou Misie Rakesh Bakouri. Non pli nou'nn vot pou Ayush Gowreesunkar. E ankor ena enn lot dimoun, tre, tre, tre inflian. Ou'nn deza tann enn dimoun apel Ali Murtuza Maklai, alias Ali Ismail. Se enn tre pros kolaborater de Navin Ramgoolam. E boukou parmi sa bann dimoun mo pe dir ou la, bann la fer parti bann delegasion, hein. Me, Rajen Valayden, explik nou sa lozik la. Ki manier bann dimoun ki, nou, lapopilasion, nou pa okouran ki zot detenir bann pos kanmem de responsabilite, bann Non, mem delege. Ou kone, mem si mo pe dir ou li de fason ofisiez, ki bann la laba dan biro la. Me zot zer lepouvwar, zot inzer zot dan bann nominasion, zot pous bann azanda. Aster, poz ou lakestion, kanpagn ti fer lor bann gran skandal. E enn de bann gran skandal de MSM, sete lasa bann medikaman pandan Covid, le ka de Molnupiravir. Difisil sa, pou kone kisannla servo dan Molnupiravir la. Wi. Pourquoi sa trenn touzour? Eh non. E si mwa, mo dir ou, veritab servo la, li pe asiz dan PMO zordi. Ah, c'est une révélation de taille, ça, Rajen Valayden. Non, mo pe dir ou. E larezon ki fer FCC zame sa dosie la pa al dormi. Ah wi. Kisannla ti pran sa misie ki ti le vre fourniser la, ti amenn li partou pou al lev fon pou kapav finans sa asa la. Li dan PMO zordi, li pe asize laba. Wi. Nou al gete, parmi tou sa bann ki laba otour de Navin Ramgoolam, kisannla finn gagn par santenn arpan avek Rose Belle Sugar Estate pou plant makadamia. E ki non selman pa finn plant makadamia, pa finn pey Rose Belle Sugar Estate e ki dwa plis ki 75 milion. Li dan biro Navin Ramgoolam azordi. E zot pe pran desizion. Bann desizion ki pe inpakte lor lavi lezot dimoun. E zot pe inzer zot dan loktwa de plizier bann kontra. E zot pe vanpiriz sa pei la. Navin Ramgoolam kone ki bann non mo pe dir. Ena ladan, ou kone ki pli gro biznes ki pe fer la? Ena boukou konseye, hein, bon, konseye, ofisiel, ofisiez, tou dan sa biro la. Pli gro biznes zordi, se lamone proteksion kont bann dimoun ki ti dan MSM. Mo pran lantier responsabilite de seki mo pe vinn dir lor sa plato la zordi. E se enn de bann zafer osi ki Paul Bérenger pe rod dir, ki li pa pe kapav dir, ki pa pou dir. Eski sa bann informasion la, li verifiab sa, Rajen Valayden? San problem. Pa difisil pou kone kisannla gagn kontra Rose Belle Sugar Estate, kisannla pa'nn peye. Pa difisil pou kone kisannla ti pe vir Misie Chuttoo. Pa difisil pou kone kisannla bann dimoun ki ti dan delegasion, me ki pena okenn rol ofisiel dan konpagni la. Pa difisil pou kone kisannla bann dimoun ki ti al lwe kontra dan selebrasion, organizasion selebrasion lindepandans. Ou vinn dir mwa, ou kone kan lindepandans Moris, non? Tou dimoun kone, zanfan lekol kone kan lindepandans Moris. Ou vinn dir mwa, ou fer emergency procurement, ou pa vinn fer tender pou selebrasion lindepandans, e ki ou finn donn kontra Bonavini, e ki la responsab di biro, fonksioner, inn bizin aprouv sa bann peyman la kont zot gre. Ou kone konbien sa grav seki mo pe dir ou la la? Ena kontra dan selebrasion lindepandans de nou pei ki finn done o peti boner, ki finn zistifie par swadizan irzans. Irzans, ou vinn dir mwa, me tou zafer irzans dan sa pei la. Ou pa ti kone kan lindepandans. Wi, mem tou bann kontra ki'nn done, nou rapel pandan Covid, e zisteman, se sa ki'nn amenn sirtou bann maldonn, se sou irzans saniter. E mo pou dir ou, ena dimoun ankor ladan la, otour de Navin Ramgoolam, ki pandan Covid, li'nn pran kas pou fer dimoun gagn plas lor avion pou retourn Moris. Ena inn pran kas pou fer dimoun sorti dan sant karantenn. Verifiab sa, ti fer laenn bann zournal. Sa bann dimoun ki ti sove depi dan sant karantenn. E kifer zame ti ramas zot? Si nou kone kisannla, nou kone kot li ti ete, kot li'nn ale, e kifer pa ramas zot? Ena kikenn pe protez zot. Kifer ziska zordi, tou sa tole ki ti ena otour Zouber Jumai pandan kanpagn, de so bann biznes. Kifer ziska zordi pena okenn lanket? Sa se bann kestion ki lepep bizin koumans poz li, E kan nou pe koz lor sanzman, eski ena ou pa, nou bizin non selman konpar sa gouvernman la avek le gouvernman Jugnauth, me osi sa gouvernman la avek sa mem gouvernman 2014 la. Eski zot sanze par rapor a seki zot ti ete an 2014, ki lepep la inn sanksione? Pou ou, se enn kontinite de la fason de fer, ou petet vwar mem ki li pe anpire dan lespas d'enn an, parski, Rajen Valayden, li paret zordi ki se gouvernman, dan lespas mwins ki enn an, mem nou kapav dir apre, sirtou, nou pou vinn koz lor la, sertennman, reform o nivo de la pansion, me se inkrwayab ki enn gouvernman ki gagn mazorite de 60-0, si vit li vinn inpopiler, parski pa selman zordi rezo sosio li enn baromet, me lor semin, nou tann li partou, bann manifestasion, bann sindikalis, bann dimoun de la sosiete sivil, e grinse, se enn degringolad inkrwayab. Dan lekol, kan lexame, ou gagn 0. Pa bon, hein. E nou, nou gagn 60-0, nou. E vremem 60-0. Donk, li anplifie, ou le dir mwa, pa? Non, ou kone, nou kontant nou, e sa refrin ki bann la vinn dir, ou kone, inn vot nou pou 5 an, ziz nou lafin 5 an. Wi. Me tou seki vini depi lindepandans, dir nou sa. E sitiasion inn anpire, inn anpire, inn anpire, inn vini mem. Sak fwa zot dir nou, ou kone, lexersis di pouvwar, li fer sak zour, sak minit, sak segonn. Lepep li souvrin e lepep ki exers le pouvwar. Bann dimoun ki ou inn elir, zot la pou exekit enn mision. Le pouvwar, se pa zot, sa se lapopilasion ki bizin konpran sa enn fwa pou tou. Pa vinn dir ki nou ziz zot lafin 5 an, donn zot letan. Letan pou fer ki ete? Pou fer gabzi, tou seki zot mete dan zot program, zot mem ki ti met sa, non? Dan le manifest elektoral, dan program gouvernmantal, e nou pran zis seki zot dir ek seki zot pe fer. Li ase pou nou ariv a la konklizion, eski vremem ena sanzman. Mo donn ou bann lexanp konkre. Mo trouv enn de bann zafer kalomni ki bann la mete, ki swadizan lor Edmond Security. Dimoun ki denons Edmond Security, se mwa. Wi, dayer, si mo pa tronpe, ou dayer, enn prose ki met kont mwa e ki mo pe atann de pie ferm lakour. Me ou'nn tir Edmond Security, ki ti gagn kontra partou. Ou'nn met enn konpagni apel Securisure. Ki dimoun zame tande sa. Dimoun pa kone sa. Pou sa la sa, hein? Ou tir Basoo dan lepor, ou met Carl. Sa enn sanzman la, sa? E kan Misie Boolell dan lopozision, ah, biznes pwason pa kapav kontigne koumsa, bizin ena transparans. Bizin ena transparans lor kontra Agalega, pa kapav kasiet deryer G2G. E ou trouv inn revele la. Tou korek dan Agalega. Tou korek dan Agalega pou zot. E sa bann mem, ou kone, se sa ki lepep la, li ankoler. Mo'nn trouv, ou kone, enn de bann dimoun ki mo swiv, mo ti kontan ekout so bann diskour, se le Premie Minis singapourien, Lawrence Wong. Resaman, li'nn fer enn video, enn fason bien sinp, hein, li pa pou al met linz, sipa Pierre Cardin, sipa soz, tre inb, e li dir ou, li met an gard kont lasitiasion ekonomik mondial pou lane pe vini. E limem dir li parey kouma Covid, nou pena okenn vizibilite, li pou fer boukou dimal, nou pa kone kan li pou fini. Li vini ouvertman, li vini mem avan eleksion, li vinn dir ou, ala sitiasion kouma ete, dimoun la eklere, dimoun la anvi vote, li vote, dimoun la pa anvi vote, li pa vote li. Isi ki nou tande? Sak fwa mo trouv Navin Ramgoolam fer referans Singapour, Singapour. Me konpar limem avek bann dirizan singapourien la avan. Donk, eski ena sa onetete intelektiel la avan? Donk, ou pe dir an term de kominikasion, de transparans, non, an term de onetete, an term de onetete, an term de kouraz. D'afronte lapopilasion. Bizin kapav vini, vinn dir sa zistwar state of the economy la. E la, mo ti a kontan reponn inpe. E dayer, ou'nn konteste le dokiman, si mo pa tronpe. Wi, mo trouv, ete, mo ti premie e sel ki ti vinn dir ki sa dokiman la, ki sa kat dimoun ki'nn travay lor la, sa kat senior advisor la, e sakenn so oriantasion ki ete, enn li pa krwar dan manufacturing, enn la li swiv zis seki Moody's, seki bann labank pe dir li, enn la li enn romansie ekonomik, Donk, sakenn ena enn azanda ki bien defini ladan, kan pe koz sa State of the Economy la. Mo donn ou enn sinp exanp, kouma le dokiman State of the Economy, li fos. Avek zistwar mami, ou al trouve ki konbien miliar ena dan sa pei la. Depi dernie 10 an, mo pe koz lor lekonomi paralel. Mo pe koz lor seki nou apel le shadow economy, larzan sal ki dan pei la. Montre mwa enn lalign dan sa dokiman State of the Economy la, kot fer referans a the shadow economy e kouma li pans pou tackle tou sa bann zafer la. Kot ena sa? Kot ena sa ladan? Zot pe koz redresman ekonomik, e kan zot pe vinn koz, par exanp, lor pansion, mo bizin refite inpe tou sa bann lezot kiksoz ki finn dir, ti ena enn mwa de debrief lor tou bann lezot media osi, lor bilan sa gouvernman la. Mo'nn tann boukou insanite osi, hein. Mo ti mintenir ki sa rapor de Moody's inn fer par e pou la MCB. E dan le rapor, toultan pou ena enn not souvrin. Misie Shakeel Mohamed, dan enn emision, li vinn dir ki non, sa se enn zafer pou lepei sa. E mo dimann Shakeel Mohamed enn kestion. E Moody's la ki ete enn ONG saritab sa, travay kado li. Me vinn montre mwa si enn not souvrin ki'nn fer pou lepei, pei ki'nn komandit sa. Me vinn montre mwa kot to'nn pey li, kan to ti donn li sa mision pou fer sa evaliasion la. Donk, zot mem pa kone. E lepei, Leta morisien, li pa pe al pran loan lor le marse obligater, li pe pran loan, laplipar so bann loan, li pran lor marse lokal. Wi. Ena boukou bann loan ki li gagne avek bann pei ami, avek bann Exim Bank. Donk, li zerab. Right? E enn zafer ki zordi, se pa mwa ki'nn invant sa formil, kouma dir, det kontign pran pou finans. Le problem ki le sitwayin pe anvi kone zordi, kan nou ena 654 miliar roupi de det, ki'nn fer sa kas la, mo sime touzour kase, touzour pa pe gagn delo, touzour nou ena enn problem enerzi, touzour ena problem infrastriktir, me vire tourne ou pran det mem. Zot ti vinn explik ou BRP, akoz det, pou bizin bes, pou bizin ogmant laz retret. Me depi zot fer sa, nou det inn ogmante ankor. Me ou vinn dir mwa sa dokiman la serye? Mo trouv misie le minis Sookun pe vinn dir ki bann exper inn travay lor la. Si nou bizin, Ajay Gunness dir, si nou ena pou koz pansion, nou pa pou koz sa ninport kisa, nou pou koz ek bann exper. Be dir Ajay Gunness, sa boug ki apel Bernard Yen ki li'nn met dan sa komite la. Sa mem boug la ki ti pe siez dan NPF sa. Ki parmi les actuaires. Right? Li travay pou lakonpagni aktier Aon Hewitt, Aon aster. Right? Me sa boug la, premie responsabilite ki li ena, se pou vinn explik lapopilasion. E mo trouv li intervenir lor tou media. Vinn explik lapopilasion kouma li posib to finn permet investi dan tou sa bann konpagni kot NPF inn met kas la. Lor ki baz, lor ki rasionel e konbien sa raport nou? Vinn explik mwa enn konba ki mo'nn amene lor UIL. E si nou pa ti lager sa, pa ti pou gagn sa 1.4 miliar la. Kouma enn konpagni, li pran 400 milion roupi prete, li pa ranbourse, zot donn li 600 milion, apre zot redonn li 400 milion. Lor ki baz, ki letid aktier li ti fer pou donn li sa kas la? Me eski pou sa misie la, li pa mem konfliktiel ki li, an mem tan ki li inplike dan plizier bann tranzaksion, me ou kone so konpagni, Aon avek Moody's, konbien relasion zot ena? Li siez lor sa board la. Me se enn fars, pe tourn dimoun an bourik. Tou sa bann dimoun ki pe krwar exper, exper la. Exper mem ki pe fini sa lemond la. Tou exper mem ki ena ladan la. Pa ti ena exper avan dan NPF la? Kikenn ti vinn dir ou ki le problem, NPF ti ena de problem. Enn so capping, deziem so investisman. Donk, si ou lame inn kase, bizin met plak dan ou lame. Bann la ki fer, zot pran dirout zot. E NPF, seki zot pe fer, seki zot pe travay aster la, le formil ki zot pe fer la, NPF 2.0. Li otan pli danzere parski ki fer, ki fer ou dir sa? Le NPF pou vinn enn vas a let pou le sekter prive. Setadir, pou repran sa kas la, kot pou al investi sa, pou reinvesti sa kot misie la. Kot NPF inn investi? Lor labours. Ki sa bann ki'nn perdi kas pli souvan la? Zame sa bann misie la perdi kas. Zame sa bann misie la pou investi zot lamone prop pou zot dan ninport ki proze. Me kanmem, Rajen Valayden, sou lansien rezim, ti ena kanmem lintrodiksion de la CSG, kot li ti amenn enn, nou kapav dir enn riptir avek NPF, e par laswit, ena enn fon, ou ena le minis, lansien minis de Finans, Renganaden Padayachy, ki'nn explik lalozik deryer kontribision sosial zeneralize. E zordi, eski li pa ti neseser kanmem ki 40 an apre le NPS ki ti existe pou revwar li, laformil ki le MSM finn amene? Eski vreman li ti pou kapav tenir debout? Parski nou kone ki larzan inn rant dan Consolidated Fund, pa ti ena enn plan de pansion as such pou bann dimoun ki travay, par exanp, to save money aside. Gete, sa mo'nn explik ou, nou pran NPF, seki ti ete avan, li ti enn problem lor so capping, lor so kontribision. Wi, wi. Parski si ou ti elarzi li, e si ou ti investi li kouma bizin, ou ti retir plafon la, par exanp. Ou get, par exanp, dan Singapour, ou ena enn lorganizasion ki apel Temasek. Li investi dan bann infrastriktir, li investi dan bann proze gouvernman. Li bien zere, ena transparans, e ou pa ti pou ena okenn problem ki dan Moris, li, kouma dir, enn fon souvrin ki opere. Savedir tou sa kontribision la, li ale, li devlop lepor, li devlop lozman, li devlop tou, li rantabilize pou finans ou pansion. Me isi pa ti ena sa, li. Isi, zot tou inn pas zot letan deplim sa fon la. Ou pran tou kalite exper, ou met dan enn komite. Bann la dir ou, ale, explik mwa kifer ti nou'nn aste Ebene Heights avek Ultima Building pli ser ki le market rate. Ki sa komite ki ti valid sa la? Tou seki NPF fer, tou so bann batiman, al gete. Al get lakalite zot bann travay, tou seki ou fer an term de, parski ou kone, sekter piblik, li vinn, kouma dir, enn vas a le, li. Ou nouri mem sekter prive la, ou. Se sa zestion la mem. Eski sa bann exper ki ou trouve dan NPF la, ki pe zer lamone NPF, zot ti pou pran zot kas, zot ti pou fer seki, zot kas lamone personel, zot ti pou fer seki zot fer la? Sa zot pa pou fer. Se bann lamone kontribiab, lamone travayer, sa zot pou fer li. Savedir, dime ou apel li 2.0, ou apel li 3.0, 4.0, ou be 0 enn bout. Donk, konkretman, Rajen Valayden, ou pe dir, par exanp, Me le CSG, ki sa, le CSG, se enn tax. Wi. Dayer, mwa desam la, tou bann travayer pou trouve, li pou tap zot de kout la. Parski li pran lezot bonis osi. Lezot bonis osi. E bann la, kouma dir, Padayachy inn fer sa vinn pli fasil pou li pran tou, met kas la dan so, pa ariv ler peye, nou peye. Me le problem pou arive, ki zour Leta deza li defisiter mem, zour pa kapav peye, ki ou fer? Se sa le sousi. Eski, par exanp, Rajen Valayden, nou kone ki nou ena enn issue, bon, se enn naratif ki li enn tipe mondial, se laspe du vieillisement de la population, e ke ou panse ti kapav fer otreman pou BRP, e eski ou panse, ena boukou dimoun ki pe dir ki li pe servi lintere de bann pansion prive, de bann private pension fund, kot ena enn rie progresivman ver sa. Eski tousala li fer ki se enn plan tre bien travaye pou pous Moris dan sa direksion la? Li pa zis Moris. Kan ou get le problem de repous laz de la retret, se enn fenomenn mondial ki azanse parey kouma vaksin. Ou pou trouv tou sa bann gro bwat la ki pe azans sa dan tou bann pei, ki Lafrans ou mem ayer, se mem refren. Ou rapel kan ti fer kanpagn vaksin? Tou lalwa dan tou sa bann pei la, li idantik. Obliz ou, si ou pa fer li, ou pa gagn drwa bouze, ou pa gagn drwa sorti, ou pa gagn drwa al tel, ou pa gagn bann pas, ou pa gagn nanye, obliz ou fer li. Ou mil eskiz, ou gagn drwa, ou pei demokratik. Selman li kanaliz ou pou fer li, e kan li fini fer li, apre tou sa bann ane la, seki nou al trouve ki reperkision li ena. Me kan ti fer sa bann lalwa la, tou lalwa idantik, kouma inn ariv sa, hein? Se parski par deryer, ou ena bann lazans, bann gro bwat de konsey, de kontabilite, d'oditer, tou sa bann konpagni la travay ansam, bann la ki drafte lalwa. Bann la ki advise bann gouvernman. Parey kouma Misie Ajay Ganesh pe dir lot zour la, bann exper. E sa bann exper la mem sa. Sa bann exper la mem ki ekrir tou kalite rapor pou zordi, ou anvi dir, ou anvi apel sa enn pom, li apel enn pom, ou anvi apel pwa, li pou apel pwa, li. Me parey, sa zistwar pansion avek laz de la retret la, li enn azanda mondial. Nou pe fer erer si nou panse se zis enn naratif ki pe servi dan Moris, se enn zafer ki dikte par sa lord la, ki pe rod inpoz sa kot nou isi, e nou bann politisien, malgre ki zot pe tap lestoma, zot pe dir nou enn pei souvrin, zot finn liber lepei, non. Zot pe ansegn nou plis e zot pe kourbe devan tou bann instans, devan le bon vouloir de sa bann gro kapitalis finansie mondial. Me eski pou le BRP, Rajen Valayden, li ti, zot dir ou li pa sustainable? Eski ou panse enn pei kouma Moris, ki pe sibir kanmem lexod de talan, nou kone ke le ratio de travayer, li pe diminie konsiderableman a Moris, nou pe bizin rekour a bann travayer etranze, li ti sustainable, eski ti bizin kapav mintenir li? Ou kone, pa premie fwa ki Moris pe travers bann defi. Nou finn ena enn pri Nobel ki'nn deza vinn dir nou, nou dan beze, nou zame nou pou resi progrese. Enn lot inn vini dir nou, nou enn overcrowded barracoon. Nou dan beze, nou. Pa premie fwa ki nou ena bann defi pou releve. Me mem dan lezane 80, dan lezane 70, 80, 90, sak fwa ou vini mem, sa pei la, sa lepep la, inn travay, inn relev bann defi. Zordi, kan nou pe koz BRP, se pa enn servis ki pe demann a Navin Ramgoolam, a Ashok Sooon, a Paul Bérenger ou a Richard Duval. Se pa enn faver ki pe demann zot. Mo fatige explike ki le devlopman dirab, se avan tou la transmision de tou seki enn zenerasion inn benefisie avan, li kapav transmet sa a enn zenerasion fitir. E li azout enn bout lor la si li kapav. Si li pa kapav azout enn bout, li les li omwin seki li inn benefisie, li pas li. Malerezman, nou ena enn zenerasion de desider politik e administratif zordi, ki zis zot la pou servi lezintere de bann gro kapitalis finansie. Zot anvi privatiz ledikasion, zot anvi privatiz lasante, zot anvi privatiz, ogmant. Ou rapel, ti ena enn zafer, lasirans medikal pou bann fonksioner. Wi. E ou imazinn ou enn dokter dan lopital, kan li malad, li pou al dan klinik. Ki konfians dimoun pou ena dan lopital? Tou pe fer par enn zenerasion. E ou kone sa bann dimoun la. Ou pran Navin Ramgoolam, tousala. Inn al lekol piblik sa. Tou sa bann, laplipar bann dimoun la, zot inn al lekol piblik sa. Zot inn zwir de sa sistem de welfare state la. E le welfare state, mwa, plizier fwa mo'nn explike, lapansion, li iniform. Ena enn eleman d'inisite. Setadir, ou pey tou dimoun la parey, ou pey li dan mem fason, e ou pey li, ou kone, savedir laform, lakantite e so peryod si li parey. Pena okenn diskriminasion pou fer lor la. Bien sûr. Ki ou al rekiper li apre, e nou kapav fer li, e nou pa gagn drwa fer bann diskriminasion. Se sa le welfare state. Kan zot pe vinn dir non, bann gran defi, kifer zot met sa komite la travay lor 18 mwa, hein? Kan mo dir la malonetete intelektiel, dayer, mo trouv osi bann inn repran sa argiman la dan enn de bann deba. Mo finn explik sa klerman, sa sema, kouma le dokiman State of the Economy fer an desam, ok? E lerla amenn sa propozision la an katimini dan le bidze. Kifer inn fer sa? Inn atann eleksion fini pase. Si zot ti bann dimoun serye, si zot ti krwar vremem dan seki zot mem ti pe rakonte la, me zot bizin fer enn mini bidze an desam. E zot pa fer li. Zot atann, savedir ena enn azanda politik. Zot kone zot pou al ramas enn rakle. E dayer, mo ti dir zot pa pou gagn 120 0. Wi. E si zot ti fer sa, zot gagn enn bon rakle. Dayer, nou pou trouve ke lezeleksion minisipal inn vini, tou inn fer dan enn fason. Wi, tou inn azanse, tou inn azanse. E lor laform ki Navin Ramgoolam, le gran demokrat, ki li dir li ete la. Ou fer enn deba avan, ou amenn sa dan diskision, ou amenn sa an piblik. Ou pa fer sa kouma enn las dan enn bidze, apre ou vinn explike, non, se ki koumsa anti-patriot. Ou gagn tou kalite ou bann trol ki vinn atak dimoun ki kont sa. Me kanmem, nou finn ena enn soulevman popiler, le sindika, wi, lasosiete sivil. Rajen Valayden, letan pe pas tre, tre vit, nou fer enn tranzision ver la nouvel lax, ki tre inportan, lademokrasi. Lademokrasi, kanmem, nou bizin dir ki zordi, plizoumwin, nou kapav dir ki an riptir avek lansien rezim, ler e pli respirab an term de liberte dexpresion, sof larestasion de Naren, me finn ena kanmem lintervansion di DPM. Nou fek koz lezeleksion minisipal. Nou rapel ki oumem, ou ena enn batay ziridik ki pe al o nivo di Privy Council, me kanmem, sa gouvernman la pou dir ou, be, dan le mwa ki swiv, nou donn ou lezeleksion minisipal ki ti pe delay pandan lansien rezim, lor 10 an. Donk, demokratikman, petet nou parlman osi, avek, nou sorti dan loudspeaker, zordi kanmem, nou trouve la speaker, li kanmem, ena boukou plis, ena kanmem enn anbians plito, nou kapav dir, bon anfan dan le parlman, ena enn tipe plis douvertir, nou trouv bann minis pe reponn bann kestion, mem le Premie Minis. Donk, eski nou pa finn progrese kanmem avek sa gouvernman la, sur le plan demokratik? Ki sa, nou touzour pe konpar sa gouvernman la avek lansien gouvernman. Eski lansien gouvernman la enn referans? Si ou ti met enn sez vid dan plas Phokeer, li pa ti pou pli bon? Ou pe dir nou pe compare to less evil. Non, non. Bon, li pa kestion less evil. Eski nou telman dan bez dan sa pei la, ki toultan nou bizin kontant nou, kouma dir, di mwin pir? Sa enn tou nouvo la. Sa enn tou ki sa pei la vo, nou trouv sa, kouma dir, enn bel satisfaksion, be, nou tir Phokeer, ou pe retir ou, nou met enn sez vid laba, li ti pli bon ki Phokeer. Mo konn Sirine depi mo zanfan, mo konn li kandida avek Delestrak isi, kont Bérenger. Right? Bon, for whatever she's worth, sertennman li kapav pe fer enn mwin move travay ki Phokeer. Right? Bon, li reprezant lafam inpe, li ena so kote folklorik. Ou mem si nou al inpe pli lwin dan lepase, ti ena Maya Joomanjee osi ki ti tre konteste. Non, me kifer nou pa konpar Valdee, hein? Kifer nou pa konpar ar bann lezot deor? Kifer nou konpar zis avek Phokeer? Kifer nou konpar zis avek Balgobin, Bobby Hurreeram? Sa enn benchmark nou ena la? Eski, kan nou pe koz laprofondisman de la demokrasi, li vre, sa viktwar, sa rezilta de zeleksion, li amenn enn boufe der fre, san ki bann la fer kiksoz, san ki le gouvernman fer kiksoz. Se sa vag la ki amenn boufe der fre. Se pa Navin Ramgoolam, hein. Se pa sa bann la, sa. Se sa lepep la ki ena anvi li. Me la, sa lepep la, li konfie enn mision a sa bann dimoun la, avek enn kaye de sarz bien defini. Dan kaye de sarz la, kan ou trouve, get par exanp, inn trinbal Yogita Babu lor tou zistwar, inn fer kanpagn lor li. Eski zot inn reintegre Yogita Babu? Wi. Ti pa anvi reintegre li. Nou ti pe poz nou lakestion la, ki boner. E ki zot inn fer? Ki zot inn fer? MIC ki'nn arive. Sa mo pe dir ou, kan nou pe koz laprofondisman de la demokrasi, nou bizin kone ar ki nou pe mezire. Sinon, si ou pa ti ena gouvernman isi, la, li touzour ti pli bon ki ansien la. Mem Wakashio ou mem Madam Kistnen ki touzour pe atann tou sa bann zafer la, mo pe dir ou, get persekision. Mo pran seki ti fek arive avek prezidan sindika Casino. Wi. Zot inn arsel li. Mo pran seki inn arive avek Indiren Karpanen, so fami. Parey, me ki'nn sanze? Le prezidan di sindika BOM, par exanp, Misie Mo pran le ka de Sarvin. Ki ti ena pou fors la ladan? Me zot fer li. Parski li pa enn priorite pou zot. Nou pe koz non selman lademokrasi, nou koz lagouvernans. Sa lepep la, seki li ena anvi, se seki nou apel si less of the government and more of governance. Nou anvi trouv gouvernans, nou pa anvi trouv gouvernman, nou pa anvi interes trouv zot gramatin tanto lor televizion, oubien vinn rakont zistwar dimoun. Nou anvi ki pei la bien zere. Mo pran le ka de MIC. Si dimoun al konpran bien, nou pe koz desam 2024, personn ziska zordi pa kone kouma Madam Ara ti appoint. Ou mazinn ou enn officer in charge dan MIC, li finn oblize al dir enn affidavit pou vinn dir koumsa, zour mo'nn rantre, zot inn fer mwa donn enn depozision, mo pa kone kisannla depozision la, mo'nn signe selman. E zot met dimoun deor tou. Pov enn mamzel, rezidan Lesid, li finn viktim. Tou dimoun pe fer tam-tam Menlo Park. Zot tou inn fer enn ta tapaz lor la. Parski kifer, ou bizin nouri lopinion piblik. Personn pa koz lor bann lezot miliar ki finn donn bann gro konglomera. Sertennman, Menlo Park pou bizin al anket, bizin rann kas. Me eski ou kone sa dimoun ki zot pe atake dan Menlo Park la, li osi ena enn bwat sondaz, Pulse Analytics? E si mo dir lapopilasion azordi, ki enn de bann parti politik pou ki Pulse Analytics inn travay, se le Parti Travayis. Avan lezeleksion? Pandan lezeleksion. Anfin, pandan kanpagn, mem avan. La, zot dir mwa ki ena boukou bann depite, individielman, finn retenir bann, finn fer bann travay, finn donn bann servis. Pa zis mwa, sa, non? Boukou kiksoz ki pe pase. Ou trouve zordi, sa mo pe dir ou, kifer ena lakontinite. Parski ena bann mem akter. Ou gagn FCC, par exanp. Dimoun dir FCC pe kas pake, FCC pe travay, kifer? Parski pe tourn li lor rezo sosio, pe tourn li pe fer spektak. FCC al fer enn desant dan lesid. Li sezi enn bann loto Suzuki. Sa dimoun ki, kot zot fer landing e zot pe sispekte de blansiman, li ena pa vintenn kamion. Kamion zot pa sezi selman. Ale, zot pena sofer. Hein, ou pena plas pou gard soz la. Me sa sinema ki FCC fer. Mo fek get sa affidavit de FCC dan ka de Mami. Kot FCC dan enn sarz ki pe vini pou vinn aret enn dimoun e li pe demann lakour azir lor la. Li dir ou koumsa, li finn al dapre open source intelligence. Ki li ve dir sa? Open source intelligence ve dir tou seki pe pase lor rezo sosio. Baz lor la, mo vinn aret boug la. Ou serye la? Ou serye kan ou dir sa, enn lakour pou intervenir lor la? Mo revinn lor pwin de demokrasi, le temple de la démocratie, c'est le Parlement. Mo pran lexanp Speaker. Si mo dir ou koumsa, tou dimoun, mo pe ekout bann emision, bann la dir koumsa, omwin aster, mem osi bann la dir sa, hein, lot zour la, aster pe reponn, Premie Minis pe reponn kestion. Me li pa enn faver selman, seki pe fer. Non, selman li pa enn faver. Bizin ekout repons ki li done. Si mo dir ou, dan plizier ka, finn mislead lapopilasion. Ki ou dir mwa? Dan ki bann ka, par exanp, ou le dir? Mo donn ou ka lor bann ekipman dekout telefonik. Wi. Kot le Premie Minis finn dir ki sa bann ekipman la finn aste an 2023 e ki kout plis ki 5 miliar. Tou dimoun ti outre, enn ta tapaz ti pe fer lor la. Si mo dir ou manti sa. Si mo dir ou, 3 zour apre ki Navin Ramgoolam vinn Premie Minis. Dayer, mo pou donn ou sa dokiman la. Revinn Premie Minis, ou pe dir an 2014, ki ou pe dir la? La, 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 la. Ok. Mo pe koz ver le 15 novam 2024. Ena enn let ki issue depi PMO, kot demann sertenn bann detay, e kot li koz lor ekout telefonik depi 2016. Mo pou release sa let la. Me dan parlman, kan li vini, li fer referans a 2023. Me, Ashwin, poz ou lakestion. Kan lafer Moustas eklate, enn bann premie audio ki tande, se enn konversasion ant Shakeel Mohamed ek Navin Ramgoolam, ki date o landime de eleksion 2019. Shakeel Mohamed konfirm sa konversasion la. E se li ki vinn dir ki se landime de eleksion. Me explik mwa kouma enn laparey ki ou aste an 2023, inn record enn konversasion ki inn fer an 2019. Wi, li pa make sense. Navin Ramgoolam inn dir sa, dapre mwa. E sa sif 5 miliar la, mwa, mo dir ou li fos. Navin Ramgoolam, lor kestion ki li reponn lor Safe City. Li mem dimoun ki ti pe kritik Safe City. Wi, le proze. Li vinn dir ou Safe City, li adhere to EU standards. Mo plim la, mo met li o defi. Si seki mo pe dir, li vinn dir mwa fos lor sa de kestion la, mo aret ekrir. Sa se bann koze ki dir dan le temple de la démocratie. Sa bann dimoun ki pe ekrir repons pou Navin Ramgoolam. Mo pa blam li parski antan ki Premie Minis, li pa sipoze metriz tou zistwar ki arive. Me, he is accountable. Li responsab sa bann dimoun ki li mete otour li pou travay lor, pou al trouv sa bann kestion la, e li ena enn devwar de verite anver sa parlman la e atraver sa parlman la anver lepep. E mo mintenir ki ena boukou, boukou manti finn koze. Ou pe koz sa parlman la, semenn dernie, le 11, semenn de sela. Enn kestion ki reponn dan parlman lor sitiasion a Saint-Zéran. Wi. Wi. Ou kone enn bann promes ki Navin Ramgoolam fer a bann peser a Trou d'Eau Douce, a bann sofer taxi dan Lest, se zisteman pou donn zot lazistis. Sa lakot Est la, boukou piyaz finn ena. Ena vila finn vande 650 milion roupi. Wi, wi. Ena enn degradasion de nou bann lagon. Laplaz piblik finn akapare, finn vinn enn store pou sa lotel la. Paul Bérenger, Rajesh Bhagwan, al fer enn vizit laba, fer bann site visit, fer enn video, zot dekriye sa sitiasion ki ena laba. Sa mem Rajesh Bhagwan, le 11 novam sa lane la, li dir tou korek dan parlman. Ou al get Hansard, ou trouve. Sa mem Navin Ramgoolam la, avantier, li al dan selebrasion 50 an lotel Saint-Zéran. Li dir tou korek. Pena problem. Sa bann peser la, avoy mwa sa video la, ek sa bann foto la. Zot dir mwa zot leker gro. Zot fer konfians. Zot roul pou sa parti la. E zot pa konpran nanye, pa konn depite, pa konn lezot, zot konn zis Navin Ramgoolam. Zot dir mwa, se enn kout pwanyar ki zot finn gagne. Mwa, mo'nn al laba, mo'nn fer video, mo'nn montre kouma sa akse la bloke. Piblik pa gagn drwa vinn lor laplaz la. Zot inn akapar tou. Sekirite inn aret nou. Lapolis inn vini, inn interpel mwa sa zour la. Akoz enn lotel. Zordi, sa mem gouvernman la, sa mem Premie Minis la, li dan tou fet ar sa bann dimoun lor ki li sipoze pe fer lanket. Kouma ou krwar FCC, Competition Commission ou lapolis pou al fer lanket si partou li pe trouv foto Premie Minis la avek sa bann dimoun la? Mo pran le ka de MIC, enn travay ki mo finn fer, enn lanket ki mwa mo'nn fer. Le ka lotel Ambre. Mo finn demontre klerman ki pli gran benefisier de seki finn arive, se Sun Limited. Zot inn aret plizier dimoun, me kifer zot pa apel bann reprezantan Sun? Sa mem group la, ena enn case ki finn mete FCC lor lasa lopital Apollo. E sa, se enn gro, gro frod ki finn fer o nivo MRA. Pena, ankor, pa'nn apel zot. Lopital Wellkin, ki fer parti de Siker, fek deklar enn profi san presedan. Ou kone konbien sibsid lamone piblik ena dan sa batiman la, sa pena lanket. Competition Commission pa fer lanket sa. Parski ki fer, Premie Minis la, partou, lafoto ar zot. Sa demokrasi ou pe dir mwa la. Li pa par plezir ki ou vinn la, ou vinn dir sertin bann zafer ki, kouma dir, ou kone dimoun dir ou mank travay toultan, ou vinn kritike. Me si li pa bon, kouma ou le mo dir ou sa? Bien sir, sirtou ki pa tou dimoun ki vreman neseserman. Ou get FCC. FCC, touzour enn zom politik. Dir zot fer seki sinema zot anvi. Sa peron FCC la, li, kouma dir, Festival de Cannes, sa, tou dimoun nek vini fer foto. Dayer, nou trouve dan lafer Mami ki manier ena bann dimoun ki responsab ki pe et interoze. Get sa, nou vinn lor ka de Mami, se ki enn ka bien inportan e interesan. Se seki pandan plis ki 10 bann ane, ansam ek bann kamarad, a Moris e a Madagaskar, nou finn travay lor seki nou apel le Mada Connection. Kan mo dir ou kamarad, se boukou bann zournalis dinvestigasion deor. Wi. Ou pou rapel ki lane dernier, nou ti lager kont enn proze de rafineri de grafit a Moris, NextSource. NextSource. E enn de bann argiman ki mo ti servi dan tou bann reynion ki nou ti anime, mo ti dir ki se pa zis enn zafer dekolozi. Se pa enn kestion ki sa lizinn la pou konsom boukou delo dan Rister ki deza bann dimoun pe sibir konsekans lasesres laba. Se osi par solidarite a lexploatasion de nou bann frer, ser malgas, ki pe travay dan bann minn dan lesid a Molo. Sa bann dimoun ki pe vinn investi dan Moris la, se zot ki pran lamone pou fer gagn bann drwa dexploatasion dan sa bann minn la. E kan nou ti dir sa, se par solidarite, parski vremem nou pa kapav, si zame bann Malgas ena pou soufer ou pou vann zot bann resours, zot bizin kapav profit de sa rises la. Pa kapav exploat zot, sertin dimoun anrisi, pran kas la, bouze al dan lot pei. Aster ou al konpran ki vites EDB ti rant ladan. Ki vites EDB al trouv enn terin pou zot dan Jin Fei. Letan nou lev tole lor Jin Fei, ki vites sa bann dimoun la pran al dan MFD. Ou trouve a ki pwin lame sa mafia malgas la, li long dan Moris. E pena zis zot pe koz Mami, seki zot pe dir 7 miliar la. Mami kapav dir zot gard zot 7 miliar sa. Taler la nou koz enn group. Ou kone, sa 7 miliar la, li plis dan enn sel labank sa, Bank One. Me kifer ou pa ti apel sa direkter la? Kifer ou pa dimann sa direkter la konbien biznes ou ena ar Mami dan Madagaskar? Me nou bann institision pa verifie, pa kontrol tou sa bann tranzaksion. Bon, ou dir, wi, zafer, nanye pa arive. Mo explik ou zistwar la kouma pou deroule. Labank la pou dir ou koumsa, ou kone Labank Santral finn clear. Nou aksepte kas la. Labank Santral pou dir ou, be sa Labank Santral la Madagaskar la finn clear tranzaksion la. Nou aksepte. Si FCC, mo pa trouv li reapel Harvey Seegoolam e kestionn li lor enn seri bann mouvman larzan, bann tranzaksion ki'nn fer. Ou kone pou nanye ou pe perdi ou letan. Ou pran SBM. Ou kone konbien skandal ena SBM Madagaskar ki'nn antere la? Mo espere dan bann zour a venir, ki sa board SBM la, li met enn lanket lor tou bann tranzaksion ki finn fer par SBM a Madagaskar. Ou kone konbien blansiman kot FCC ete a redwir Triangle? Enn kote ou ena Tribeca, lot kote ou ena Bagatelle. Me eski sa bann ofisie la inn al gete konbien magazin apartenir a sa bann group malgas la? E konbien ladan ki vremem pe travay e ki zot profi ete? Konbien lavant pe fer? Ou pa pou kapav imazine konbien larzan ki blansi dan Moris. Kan depi dezane nou pe koz lekonomi informel, nou pe koz enn lekonomi paralel, nou pe koz enn lekonomi, enn mafia ki pe opere. Nou pe koz bann propriete ki vo par santenn milion dan bann proze kouma Anaita, kouma Tamarina, kouma Grand Baie La Croisette, dan boukou plas dan lenor. E sa finn telman ankre. E pena enn sel group. Zot osi dan, ena enn lot group ki dan elektromenaze, dan bann zafer retail. Li, li vann frizider pli bon marse ki tou dimoun. Li vann zero lintere tou li. Ou aste enn frizider, ou gagn mikroond an kado. Li vann pli bon marse ki tou dimoun la. Kouma li fer? FCC pa trouve li. Tou enn rezo de blansiman inn fer. Ou asize, ou kone seki mo ve dir ou la. Se travay boukou dimoun sa. Me sa gouvernman la pa interese. Ou kone konbien trafik lor ena? Ale, nou poz Navin Ramgoolam enn lot kestion. Parski ou kone, enn zafer ki ou pa'nn dir ou bann oditer, ek bann dimoun ki pe get nou lor internet, ou ti invit bann reprezantan gouvernman. Wi, wi. Wi. E ki bann la pa revini. Wi, biensir. Nou lans linvitasion pou nou ena enn deba ekilibre, pou kapav reponn. Biensir. Donk, si zot pa vini, zot pran zot responsabilite. E mwa, ninport kan mo pare pou fer fas a sa bann la. Pou enn fas a fas. Me mo revinn a zafer Madagaskar la. Tou seki ou pe trouve la, enn sirk. Lanpriz ki sa Mada Connection la ena lor nou lekonomi, li inpansab. E lafason ki nou bann lazans, bann enforcement agency opere, ki li FIU, ki li lapolis, ki li FCC, zot pa kapav, enn, zot pa ekipe pou amenn sa kalite lanket la. Ek deziem, li telman sofistike e telman ena inzerans politik a tou le nivo ki li tre, tre difisil pou kontre e pou kontrol li. Me osi okouran ki ou ena bann lazans internasional, ou ena bann lanbasad a Moris, ki pe vey de pre sa leta nou lekonomi, a ki pwin, savedir nou pena zis enn mafia lokal ki pe opere. Ou ena kareman enn mafia internasional. E zordi, li gangrenn sa lekonomi la, e pou striktir sa, li tre, tre difisil. Parski zot ena dimoun a tou le nivo. Tou le nivo. Me kanmem, Rajen Valayden, mo panse, se pa enn kiksoz ki'nn fer di zour o landime. Non, se enn travay de tre long alen. Seminman depi dernie 20 an, ou mem plis, ki ou ena bann konpagni ki opere a Moris, ki zot dan le top 100 bann konpagni, zot dan le textil, zot dan retail, zot dan agroalimenter, zot dan consumer electronic, zot dan enn seri bann kiksoz ki lasours de zot larzan, ofet, seki zot fer, zot pran larzan depi Madagaskar pou zot blansi dan Moris. Ou ena osi enn de bann pli gro trafik ki ou ena, se trafik lor e Madagaskar. E Navin Ramgoolam, lot kestion ki nou poze, sa lor ki li ti remet a lansien prezidan malgas kan li ti ale pou Frankofoni, me bizin gete, parski li, dapre li, li retourn sa o pep malgas. Me ofet, se enn kargo ki ti al dan enn move lame, inn sezi a Moris. E finalman, inn retourne a dimoun ki ti bizin gagn lor la. Donk, ou mazinn ou a ki nivo nou pe koze, e sa bann lor la pe explwat bann zanfan, explwat lamizer bann dimoun pou extrer a Madagaskar, e ou ena enn lax Moris, Dubai, Dubai, Madagaskar, enn triang kot sa lor la sirkile. Ena boukou, boukou a Moris e mem dan dimoun a Plaine Verte ki aplike. E se la kot mo demann Navin Ramgoolam, get bien dan so lantouraz, ki sa dimoun ki ena sa bann koneksion la, ki fer parti de sa lax la. Parski get o nivo mem bann propriete, sirtou dan larezion di Nor, ou ena bann rezo ki opere, ki asize, ou ena mem enn resortisan franse, ki enn fasilitater, li devlop enn kondwi pou ki bann dimoun depi Madagaskar vini aste bann propriete, investi dan bann restoran, dan bann nightclub, dan enn seri bann kiksoz, bann vwatir de lix a Moris. E sa, se pa, kouma dir, di zour o landime, enn travay fourmi ki'nn fer, e si nou, nou pe trouv li, sa bann lazans la bizin trouv li, me zot pa anvi trouve. Donk, li relev vreman d'enn volonte politik pou demantel tou sala, me kanmem, Rajen Valayden, sanble-t-il ki lekonomi kapav crash si demin demantel tou sa. Parski li telman infiltre, si mo pe dir ou, fer kouma dir, ou ena apepre enn santenn magazin dan Moris ki riske, si ou ena pou al met sezi, ou bizin ferm partou. Se 100 magazin ki anplway de milie dimoun. Wi. E tou enn lasenn par deryer ki inpakte lor la. Donk, le sistem limem, li zordi, li, kouma dir, ou kone enn dimoun ki enn toksikomann, ou donn li enn sibstiti, kouma metadonn, si lor eroinn, ou pe donn li metadonn. Me si enn lekonomi, li'nn fini, kouma dir, li addicted. Ki ou pral donn li? Ki ou kapav fer li? Pa kapav fer nanye. Ou bizin netway li, pou netway li, ou bizin enn gro flix larzan, ou bizin kre lanplwa pou sa bann dimoun ki ou pe tire dan sa linformel la. Me la, ou bizin cater pou zot. E seki amenn nou lor enn lot size, se lor ladrog. Zisteman, Rajen Valayden, an term de fleo de ladrog, kan nou get zordi lasitiasion, mem o nivo de la NADEC, nou trouv ke la personn ki a la tet de la NADEC, li tre, tre konteste par boukou bann dimoun, bann militan ki milite zisteman pou kapav trouv solision o nivo ladrog. Ou finn parl de kan koz de lekonomi paralel, mo'nn ekout ou egalman lor bann lezot media dan lepase, ou'nn dir le sif mem, si nou sifre li, li tre, tre konsekan an term ki li reprezante dan lekonomi. Donk, le konba kont ladrog, kan nou trouv sitiasion zordi, lazenes, nou trouv mem o nivo dan le transpor, bann transpor piblik, defwa nou trouve kot mem bann dimoun ki pe travay, zot sou linflians de stipefian, et cetera. Donk, ki ou panse inn arive enn an apre? Quel est le progrès ou le recul? Wi, sa, finn ena, sou tou gouvernman, finn ena bann interpelasion, finn ena bann sezi. Me mo pe dir li depi tre lontan ki pena konba kont ladrog. Ena enn lager ant trafikan. Souvan, kan ou trouv bann sezi, ou al konpran ki sa sezi la fer, parski enn lot trafikan finn vann lames e ki finn permet sa arestasion la. Se bann lager ant bann kartel, enn lager ant bann rezo ki amenn a sa, me ou deza trouv peniri ladrog dan Moris. Moris, zordi, li enn platform pou trafik ladrog. Depan so lokalizasion osi, petet. Wi, ena bann seri, bann transbordman ki fer, boukou bann kiksoz, get kan nou ti pe lontan, kan mo ti pe koz sa lax Amerik Latin ek Moris. Donk, tou sa, enn koinsidans, ki tou sa bann bato ki sort Lasinn pe al Brezil la, ki ou gagn sa bann problem la. Li pa, nanye pa enn koinsidans. Zordi, si nou ena pou fer la, ou kone, ena enn lot problem kan nou pe koz de blansiman larzan ek ladrog. Zordi, ena seki nou apel le narkokapitalism. Le narkokapitalism, se kwa? Se ki sa kapital ki ou'nn gagne avek sa trafik ladrog la, e li pa enn zafer nouvo. Par exanp, ou ena enn labank ki apel HSBC, ki'nn kree lor lamone ladrog. Lager lor lopiom, finalman, zot ti bizin labank, zot kree enn labank dan Hong Kong, ki se prinsipalman pou gard bann reset trafik lopiom. Boukou biznes dan Lamerik zordi. Mo pa pe koz sa bann dernie dan teknolozi, hein, mo pe koz bann gran ki'nn evolie dan gambling, ki'nn evolie depi de prostitision, depi fabrikasion lalkol, bann wiski ilegal, tousala. Zordi, avek letan, zot inn rant dan bann lezot filier. Bann filier ki reglemante, bann filier legal, konstriksion, real estate, zot inn rant dan textil, zot inn rant dan agro. Me a la baz, le kapital de sa bann biznes la, sete bann aktivite ilisit. E Moris osi parey. Ena boukou biznes ki'nn fer, ki pe fer, ki zot sours kapital, se enn sours ilisit. E fay, linkonpetans de nou bann institision pou kapav trak sa. Gete, osi lontan ki FCC, li pou konsantre li lor, kouma dir, extrer bann konfesion, nou pa pou gagn rezilta. Parski pou kapav trak bann krim finansie, se bann striktir tre konplex, me osi fode ou kapav reflesi kouma bann la. Nou fer li, mo pe dir ou, mwa ek mo bann kamarad, nou fer li par plezir. Anfin, le mo petet li pa apropriye kan nou dir plezir, me nou pran fun dan, kouma dir, par exanp, nou kapav pe asize dan enn sant komersial, nou get mouvman, nou get bann kiksoz, nou kapav fini analize, nou al get bann sif, ki sa konpagni ki par deryer, deryer sa konpagni la ki ena, al fouye, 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 pou nou al trouve vremem seki pe trouve devan nou dan enn sant komersial la, ki ena ladan, ki li pe fer, ki so vre aktivite, ki so roulman ete. Ou konpran? Ou kapav gagn enn magazin, ou trouve ena zis pa mem Li pa fer okenn lavant dan enn zour, me li pe deklar par milion. Ou kapav trouv enn magazin, li pe vann enn prodwi 35 000 roupi, ou aste li 35 000 roupi, ou pe gagn voucher 10 000 roupi, plis li pe donn ou enn kado valer 25 000 roupi. Me ki ou'nn aste la? E la, li pey ou par hire purchase. Enn seri bann scheme ki fer, ki si ou pran letan e ou ena enn ley pou sa, ou pou kapav trouv li. Me selman, tou zafer dikte, get FCC. Nou konpran, get FCC, seki pou arive, seki mo konpran, Navin Ramgoolam finn trouv enn etranze, enn Angle aparaman, ki pou vinn alatet de National Crime Agency, e ki antretan, Misie Dawood Harry pe fill in the blanks. Me eski sanzman pou vinn koumsa? Eski sa nouvo striktir la, formasion ki bann anketer bizin gagne, e sirtou lespas ki bann anketer bizin gagne? Si gramatin tanto zot gagn kout telefonn, vey sennla, aret sennla, pran sennla, sa ki priorite, oubien pa kone kouma pou fonksione, bizin al pran lord, ou ekrir bann afidavit gonaz ki pou vinn dir, dapre social media, dapre media report. Zot mem ki donn linformasion lapres, lapres pibliye enn lartik, apre zot pran sa, zot met sa dan afidavit. Zot pe fabrik bann kiksoz. Donk, pou nou revinn o problem de ladrog, enn, seki mo'nn dir, nou ena seki nou apel le narco-capitalism, sa bann fon ki pe blansi la. Enn de bann meyer fason pou kontrol ladrog, pou lager kont ladrog, se follow the money. Kan ou follow the money, ou kapav detrir lasours. Me pena volonte pou fer li. E mo pou montre ou ki sou sa gouvernman la, mo pou donn ou de lexanp. De lexanp konkre ki finn arive depi sa gouvernman la an plas, ki fer mwa tre pesimis lor lavolonte de gouvernman de Navin Ramgoolam, Paul Bérenger, Ashok Soobron, Richard Duval pou lager kont ladrog. Ou kone, an mars sa lane la, le komiser de polis, li met an plas enn nouvo selil ki apel Cyber Intelligence Team, ti fer li enn proze pilot zis pou Metro Sud. Right? Sa lekip la ti baze dan stasion Baie des Dames, a letaz. Zot finn fer enn travay metikile, bien profesionel, e finn mem fer enn arestasion ase interesan, ek bann sezi ki bann telefonn satelit, ladrog, larzan. Sa lekip la ti pe prepar enn operasion pou lemwa de zin. Enn de pli gran operasion ki finn deza, ki ti pou rant dan listwar de lafors polisier, ki ti pou mobiliz 250 polisie pou fer enn landing dan de plas an similtane. E ti pou al ver enn de bann top finansie de trafik ladrog a Moris. E dan lot landrwa la, ti pou al gagn boukou larzan. Ou kone larzan la, li disperse. Disperse, souvan bann trafik, bann finansie la ki zot fer, ou ena seki ou apel le sistem hawala, ou kapav al gagn ou kas dan enn money changer deor, andeor Moris ou dan enn komers, ou ale ou fer ou peye laba. Me ena kas dan Moris osi, tou sa ladrog ki vande la. Sa kas la, li disperse atraver enn rezo, tre souvan par bann dimoun dan le komers. Li kapav enn marsan anbilan, li kapav enn marsan pe vann dipin kat les, li pe vann latwal, li pe vann kiksoz, me sa kas la, li disperse ladan. E zour ou anvi regagn kas la, rezo la rezwenn, li remobiliz kas la dan diferan fason, parski sakenn, li al Lenn, li al Pakistan, li al Lasinn, li al diferan plas, li al aste bann prodwi, zot pe transfer kas, enn ta mouvman, enn ta fason pou ki refer sa kas la zwenn dan lot pei la isi. E enn sa bann dimoun la, ki'nn deza arete dan enn lot case ki mo ti mansione, mo ti mansionn so nom an 2018, 2019 par la, right? E alepok, ICAC, bann la ti apel li, ti donn li Kentucky tou pou manze, apre zot les li al so lakaz. Donk, sa operasion la ti nesesit boukou resours, ti fini gagn go ahead di komiser, zour pou fer operasion la, komiser de polis, laktiel komiser de polis, li disband sa lekip la. Larezon deryer? San okenn rezon. San okenn rezon. Mo konn sak detay sa operasion la. E sa, la kot ou fer ou leker fer mal. Ou kone, boukou dimoun dir ki bizin depenalize, legalize, me koz sa, ena boukou dimoun otour sa konba la. Mwa, mo finn fokaliz lor enn lot lang pandan dezane. Se le konba kareman frontal kont bann trafikan, kont finansman ladrog e kont sa rezo blansiman la. Li tre teknik, li tre penib, li tre riskan. E pena zis mwa, ena boukou kamarad, bann kamarad ki dan lafors polisier osi. Right? E kan ou gagn bann kou parey, ou gagn bann gro desepsion sa. Ou perdi konfians. Deza ki enn gro parti lapopilasion pena konfians dan lapolis. Me kan lapolis perdi konfians dan lapolis, la ena enn problem. E mo'nn trouv sa desepsion la lor figir boukou sa bann dimoun la. Deziem lexanp mo donn ou. Resan. Zour ki avion Mami aterir. Sa zour la, ena enn bato ki akoste depi Madagaskar, sot Madagaskar vinn Moris. E selon linformasion ki raporte, mo pe dir ou sa, jet la vini, si mo pa tronpe, le 13, le 12, 13 oktob, le 30 septam lazourne, le komiser de polis ti informe par enn ofisie de polis ki sa kargo la pe vinn Moris. Inn donn li tou bann tag, inn dir li, selon sa informater la, ena 100 kilo eroinn, ena 40 kilo melanz asis ek anfetamin, ena bann fizi semi-otomatik ki pe vini lor sa bato la. Nanye pa finn fer. E zis lor sa de linformasion ki mo pe donn zot azordi, mo pe demann ki sa komiser de polis la, li ale o pli vit posib. Li oblize sote. Ou panse ke labatay... Mo pa pe dir, gete, mo tann dir, mo pa, kone mo tann dir, li ena enn problem de sante, right? E sa se so lavi personel. Bien sûr. Mo pa bann dimoun ki pou vinn pil lor li. Me mo konpran, me si ena enn limitasion, kelkepar, li pa neseserman ki li konplis dan kwa ke se swa, me si ena enn limitasion, ena enn problem ki pe anpes li perform kouma bizin, la ena enn problem parski nou pe koz lavi bann dimoun. Si ou mazine si sa ladrog la, e li rantre aparaman. Ladrog la rantre. Peut-être c'est une question de système, mais pas nécessairement... Non, ena konplisite, ena konplisite a tou le nivo, e seki mo pe dir ou la. Osi, misie Lautaine okouran, hein. E mo tann dir, li, li sey fer kiksoz. Me kifer li pa vinn dan le domenn piblik avek... Non, parski ou kone tou sa bann travay la, tou sa bann travay ki fer, ena, ou pa pou kapav imazine, kan mo koz, si mo koz la sou Rose-Hill. Nou konn tou figir, nou konn tou bann dimoun, kisannla mars ar kisannla. Ena polisie ki al fer landing kot lezot trafikan pou blok ladrog, pou ki so dimoun ki li, li proteze avanse. Sa isi ena. Get sa boug ki zot arete, El Capo. Mo tann Navin Ramgoolam avantier pe reponn dan parlman. Pe dir ena enn problem o nivo so. Li, minis Linteryer. Aster mo poz Navin Ramgoolam enn kestion. Ou kone El Capo inn al zwe kazino Domaine Les Pailles? Oh. Souvan. Me pou li rant laba, li pa bizin anrezistre. Bien sûr, bizin enn idantifikasion. Inn pey li, li pran so kas. Tre sever, sa. Me sa ki ete, sa kot sorti sa? Konbien kapter ena partou? Ena polisie ki asiz laba. Ena kamera, ena kamera. Dir li, al verifie. Kazino Domaine Les Pailles. Al verifie bann kamera. Al gete konbien fwa El Capo inn vinn zwe laba. Kisannla ti travay sa zour la? E Navin Ramgoolam, ena boukou bon kamarad mo kone dan, ki al zwe, ki laba, hein, souvan, li fasilman li pou kapav verifie. Donk, kan ou trouv tousala, li met ou, kouma dir, kifer, ale, kifer enn komiser polis bizin aret enn operasion? Kifer FCC aret enn parti dimoun, li sezi enn parti veikil, leres li les ale, nek pas lakour, sot par isi, sot par laba, pena okenn eleman konkre. Ou rapel seri Raptor ti pe arete? Wi. Ena dimoun inn sorti dan, zour li gagn kosion, li al tir masinn kot Access. Toutswit, li al pran livrezon so masinn. Me ki zot pe veye? Omwin amenn rezilta. Li pa difisil, li. Ena landing zot fer resaman sa lane la. Zot inn sezi, mo krwar, se pa zis enn vintenn veikil. Leres veikil, ou kone kot ti ete? Zot pran, zot met kot enn konsesioner Icon. Me Rajen Valayden, kan ou tann enn minis de la Repiblik, li mem li dir ou, batay kont ladrog inn fini perdi. Biensir, ena laspe de represion, nou trouve deza le sistem li pe fer. Me konkretman, nou pe abord an mem tan la trans de lax prioriter e de solision, ki manier bouz de lavan pou amelior la sitiasion. Me an giz de solision, ena boukou koz lor depenalizasion ou legalizasion di kanabis, me enn lapros boukou pli, nou kapav dir, imenn pou nou kapav vreman reabilit bann dimoun ki dan sa sitiasion la, bann sibstitie, et cetera. E ki manier nou rezoud sa problem ladrog la, odela de laspe represion, redres le sistem, si nou trouve ki deza... Ou pena enn sel, kouma dir, one size fit all solution. Se enn miltitid de kiksoz ki bizin fer. Dabor, se la responsabilizasion. Enn paran bizin responsab seki ariv so zanfan. E li bizin kapav donn lexanp limem. Zordi, kouma mo pe dir depi taler la, mem depi avan, lasante mantal, li tre, tre inportan. Wi. E se enn de bann fakter ki fer bann zanfan baskil dan ladrog. Parski zot ena enn sante mantal ki feb. Nou ena le rol de Leta, le rol de bann institision pou konbat sa aprovizionman ladrog. Premie fwa mo ti koz ladrog sintetik likid, ena dimoun ti riy mwa. Alor ki ti pe vann sa dan Pixie Doo. Zordi ou pe tann dir papie A4 inbibe ar ladrog. Me kouma ou al retras sa la? Kouma ou koumans gagn kokainn dan Moris? Si mo dir ou koumsa, bizin fer enn lanket lor enn seri bann konsil onorer ki ena dan Moris. Ou dir mwa skandale, mo dir ou bizin fer li. Mo dir ou sa money trail la, li kler, li devan nou. Dan komie biznes manze, retail, bann outlet, la, nou kapav konbat li. Nou kapav debrans sa mons la, bout an bout, me ena enn sel zafer ki pena, pena volonte absoli. E nou fer bann zafer sanblan, aret par isi, aret par la. E mo met enn paryaz ar ou zordi. Sa 400 kilo ki gagne la, la, marke garde, avek letan li pou disparet. Konbien ladrog disparet dan kazern? Wi. Eaten by rats. Ou deza trouv kikenn al kondane, kikenn inn gagne, inn trape. Non, me kanmem, konbien polisie? Ena kanmem boukou sezi. Konbien polisie? Non, me sezi pou ena mem. Apre sezi ki fer ar li? Kot li ale? E seki mo pe explik ou, sezi, e dayer mo dir ou, enn zafer ki mo pou dir, mo pran lantier responsabilite, mem dan bann ka planting, mem dan ka planting, 90% bann ka de planting, se vremem planting, me ki'nn fer ar bann dimoun ki ena kiksoz pou fer ladrog. E kouma mo dir, se enn lager ant trafikan. Enn rezo lapolis roul pou enn rezo trafikan, lot rezo roul pou lot. Donk, mem dan ka planting, pena sa bann zafer, sipa ena, inn servi sa vinn enn zouti politik, wi. Sertin dimoun, me ena avoka, mo trouve, kouma dir, fer parad, non, klian inosan, ou ena mem bann media ki, kouma dir, fer le jeu. Présomption d'innocence. Right, vinn koz bann gran, gran teori. Mwa, mo pe dir ou, nou kone, nou travay ek bann ONG, nou travay ek lasosiete sivil, nou kone ki sa bann dimoun ki, dimoun la mem, bann la mem gagn sok. Kan ou tann dir enn avoka pe vinn dir, ou get mo dimoun, li enn sin, li fer ti travay, li plant legim, li plant sa, li vann sipa ki artizana, zot pe akiz li ator, alor ki tou dimoun kone dan sa bann landrwa la, kisannla ki vande, konbien lakaz zot lwe, konbien motosiklet, konbien rezo, kouma, ki sistem ki servi pou fer distribision la. Ena zis de kan sa. Mem sa bann avoka la, bizin konprann zafer. Sa bann fim zot pe zwe la, enn zour pou vinn bien vilin. Ena zis de kan, swa ou dan kan lot kote, swa ou dan kan par isi. Omilie pena sa. Bizin transizion. Nou bizin ena lapogn, nou bizin ena lafors dan konba kont ladrog. Volonte politik absoli. Donn bann mwayin e pedagozi. E kouma mo dir, lanpati, sertin bann viktim, ena bizin boukou lanpati. Aster nou vinn lor sa kestion lanpati, kestion enn gouvernman avek enn leker. Enn gouvernman ki krwar dan limanism. Enn lot skandal ankor ki pe sekwe lepei depi boukou letan, e ki aster ki ena pe koumans koz li, se le skandal de Telegram. Wi, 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 wi. Right? Eski ou kone, Gro problem, gro problem. Eski ou kone, ala mo tann dir, mo pe trouv lor bann group WhatsApp, ena dimoun, zot, aster, ou kone minis pe outre, swadizan minis la ki ti ete, ti Gungah, non? Nou rapel enn moman, ti ena enn skandal ti leve, inn atenie, la nou retrouve. Wi, swa ou obzerv lasosiete, ou konpran bann kiksoz ki pase. Ou pa posib ou apartenir enn parti politik ki tou le semenn li fer konferans, de fwa par semenn li fer konferans de pres, zame li interese a sa size la. Zame ou'nn al desann lor terin, zame ou'nn al lager. Zordi ou pran travay lot dimoun, ou vini, ou pe krwar ou pe kas pake. Li pa enn kestion donn kredi sa bann dimoun ki'nn fer sa bann travay la. Me ki pe azir ke pou laform, e pa pe konpran realite. Ena boukou swisid ki'nn traverse okour sa 5 an, 6 an la, ki lie a problem de Telegram. E ena enn dimoun, enn dimoun an partikilie, ki mo bizin salie zordi. Enn polisie. Ki sa polisie la, li viktim parski li ti poste dan servis ransegnman e li ti poste dan sirkonskripsion de Pravind Jugnauth. E ki li finn pey le pri de sa posting la. Li pena okenn alizans li. Mo'nn konn sa polisie la an 2021. E depi 2021, nou diskite boukou, hein. Li pa konn football, li pa konn okenn lezot spor. Li fer miskilasion. Apre, so spor favori, se fer lanket. Li interes li a teknolozi, li interes li. Sa travay fourmi ki li finn fer, li inpresionan. Li tousel. Li'nn krak tou sa bann rezo la. E se so rapor zordi ki pe servi pou al tap lestoma pou vinn dir, hein, et tel problem. Ou kone konbien ka swisid nou ti kapav prevenir? Ena 1.4 milion foto ek video lor Telegram zordi la, ki konsern Moris. Se boukou, se enorm sa, hein. Letan dimoun la montre mwa so travay, ena madam ki pa mem konsian. Wi. Ki zot video, zot foto, ena manipile ladan. Wi, avek AI. Ena dimoun inn al donn zot portab repare. Inn extract bann informasion. Inn extract bann informasion, ek sa bann informasion lor la. Malerezman, ou kone, mwa, mo pa pou sipresion sa bann platform la, me Telegram, li ena enn partikilarite ki toutafe diferan de bann lezot platform. Osi lontan, e mwa, mo ti pou atann ki sa minis la, ki, tan ki li kone li pa pou kapav zer sa problem la, ki omwin dan Moris, nou sispann Telegram pou le moman. Anpes ena sa bann abi la. Kouma dir, dan enn mezir interimer, ou sispann li pou kapav netway li. Parski ena boukou, boukou ka, e mo pe dir ou, depi 2021, li kapav al plis avan, me depi sa lanket la inn koumans fer, inn trouve, ena bann prev, ki boukou bann ka bann swisid ki finn raporte dan lapres, ki pa pe konpran tel dimoun inn abandonn, met pandi, oubien ki rezon, zot pans tou kalite rezon. Me zame zot doute ki sa Panse li kapav down to it, li lie a sa? Non, mo pa pe panse. Ena bann sertitid. Parski zot video lor la. E zordi, li bien disturbing, mo salie kouraz, mo konpran ki pou ena enn lamars biento. Mo salie kouraz sa bann paran ki vinn delavan. Wi, wi, wi. Mo salie, parski, wi, li demann boukou kouraz sa, pou vini koz sa zafer la. Me ena boukou dimoun osi ki pa pe realize ki ena boukou ki tamper ladan. Zot pe dir kifer dimoun la inn al fer video, inn al mete. Me le problem ladan, se ki nou pe koz lavi, nou pe koz zanfan dimoun. E enn pli gran krim ladan. Wi, wi. Sa ofisie la. Sa ofisie ki finn fer so travay. Plis ki so travay, parski se pa so travay ofet sa. Li'nn fer li par pasion, li'nn fer li par lintere. Enn lintere partikilie par rapor sa viktim la. Parski li, li ti dir mwa, kan mo ti zwenn li, li dir mwa li ti al enn lanterman, kan li'nn get figir sa zanfan la, li'nn fer serman li pou al ziska bou ladan. Ou kone, li'nn donn so demision, li pe kit lapolis, lindi so dernie zour, lindi prosin. Li lavey so maryaz. Li aksepte kit lapolis, li al travay sekirite, zis parski sa bann kondision dan ki li pe travay la. Wi, tre. Aster ou dir mwa, sa gouvernman la. E la, isi, sa bann dimoun, ena dimoun taler la, ou trouv mwa, kouma dir, mo bien dir anver sa bann dimoun dan PMO la. Sa lafason ki zot tret sa misie la, sa li pa bon. E zot pe deklar piti pa pou zot, zot pe pran travay ki pa pou zot, olie zot remersie dimoun la, zot pe rod persekit li. Mo get bann mesaz menas ki sa dimoun la inn gagne. Depi sertin bann dimoun, bann advisor. Sa li pa korek. Pou mwa, li ti enn, kouma dir, pa zis sa polisie la, me ena boukou lezot polisie, ar ki mo finn, ena boukou ladan, kan mo ti sarze de kour liniversite, mo finn gagn lokazion zwenn, e ki ena bann bon relasion, e ki bann la vremem konpetan. Me malerezman, zot pa pe gagn ni lespas, ni bann mwayin pou travay. Rajen Valayden, letan pe pas tre, tre vit. Nou deza dan lax de priorite, lax de solision. Ou finn koz ki manier le konba kont ladrog, ki manier bizin crack down ek rezoud lasitiasion. Telegram, enn dosie nou kapav dir sansib, me osi tre, tre brilan, ki mo panse ki li tre inportan pou abord li. Nou pe abord le dernie viraz, nou pou konklir dan kelke moman. Kanmem, est-il, Rajen Valayden, nou trouv kat parti zordi ki dan pouvwar, ena parmi Rezistans ek Alternativ ki sipoze amenn lideolozi lagos, sa lekilib la, et le kont-pouvwar. E mwa, personelman, mo pou dir ou, mo pa enn gran fan de lom ki toultan anmerde, Paul Bérenger, me kanmem, mo trouv li ki dernierman, li finn os le ton, me apre, finn rant dan leran, par laswit, nou trouve ki li finn mem, ti ena bann risk de kasir. Zordi, lapopilasion, sanble-t-il, zot demobilize, zot demoralize avek reform pansion, avek enn serte de lavi. Nou pa gagn letan, petet nou pa pou gagn letan abord li. Problem ladrog, ki manier bann zenn, bann zanfan, bann madam zot an difikilte, swisid, problem partou, nou dan enn kao sosial. E ki manier nou bouz de lavan, kan zordi dimoun pe perdi konfians dan bann institision, perdi konfians dan lapolitik, dimoun, probableman prosenn eleksion, mwins dimoun pou al vote, nou trouv sa dan bann gran pei, enn tandans. Ki manier nou bouz de lavan, ki manier redonn lespwar a enn pep ki vreman an difikilte? Dabor, avan nou koz konfians dan enn gouvernman, konfians dan parti politik, konfians dan enn sistem, mo panse dimoun inn perdi konfians dan zot mem avan tou. Donk, se kelkepar retablir sa konfians la. Fek la, mo ti pe koz avek ou le ka d'enn polisie e ki kit so travay lavey so maryaz pou al travay sekirite, wi, aster, e mo ti a kontan donn so nom, se le konstab Hussein Karamben. Ki nou bizin salie, mo panse, li enn ero nasional pou ki nou bizin salie, right. Aster, mo vinn lor bann lax prioriter de sa ki mo panse le gouvernman de Navin Ramgoolam, li bizin atel li a exekite. Ou kone, kouma sak fwa mo fer, mo sezi lokazion pou vinn souligne ki nou enn lil, ou enn regroupman lil. Larepiblik, se enn regroupman de bann lil. E lor enn lil, pena nanye pli inportan ki later. Donk, zestion nou later, li tre inportan. Li tre, tre inportan. Ou ena bann pei, kouma, bann gran pei kouma Letiopi, par exanp, ena bann lalwa tre ferm lor kouma, ki bann drwa ou ena lor later, eski ou gagn drwa vande, eski ou gagn drwa vinn propriyeter. Mo panse ki finn ler pou ki le gouvernman met an plas bann striktir, bann lalwa ki anpes lavant bann later. E ki Leta, li, li bizin ena seki nou apel le preemptive right lor bann asa e ki pa gagn drwa vann avek bann etranze bonavini koumsa. Tro souvan, sak gouvernman ki dan lopozision, li vinn dekriye festival later. Avan, mo rapel lepizod Bangalia ki ti pe koze kan Travayis ti o pouvwar avan. La, letan inn vini, ou vinn Gopi, ou vinn leres, dernie gouvernman, sete Gopi, aster ou revini, Bondie kone kisannla pou gagn later ankor, e ena pe gagne, hein. Ena sase ki'nn sanz lame, la, mo dir ou, ena enn ka, enn advisor ki'nn gagn sipa konbien santenn arpan dan Rose Belle Sugar Estate. Right? Later inportan. E enn de bann gran krim ki finn fer dan nou listwar, mo trouv zot tou pe zibile lor sa gos. Me zot bliye lor nou mainland ki Moris, nou ena enn bout later ki nepli apartenir a nou, ki apartenir a Lasinn, li apel Dinfey. Donk, tou sa bann dimoun ki ena tandans flat Rama Sithanen kouma enn gran ero nasional, enn gran profesionel. Zot bliye so sedev ti'nn fer 500 arpan ki finn rase ar bann planter, pou al donn a enn konpagni prive sinwa pou fer enn proze ki pa finn fer, ki nou finn depans de santenn de milion an amenazman ki finn signe dan kontra la, e ou kone, enn bon parti later ladan, si mo pa tronpe, se 51 ektar, ou kone lor ki pri inn pey sa? 100 roupi par an, par ektar. 100 roupi, ki 100 roupi par an. 100 roupi par an par ektar. Sa osi, sa dokiman la, mo pou donn ou li. Right? Alor ki ena dimoun pe rod later, wi, pou ranz enn ti lakaz, pou plante, pou ranz enn lakaz. Donk, aret sa foli la. Mo pe fer bann propozision, mo donn ou enn lexanp konkre ki pa ti bizin fer, mo pe donn ou enn lexanp ki bizin fer, enn kontrol strik lor tou later ki ena dan sa pei la. Met later a la dispozision de bann kooperativ, relans, redinamiz le mouvman kooperativ, pou ki nou kapav rant dan bann proze dotosifizans alimanter. Amenn teknolozi ki bizin, parski ninport ki pei, ou kone, le Covid inn montre nou enn zafer, ou kapav koupe de res dimond, me pourvi ou kone ou ena manze dan ou pei, ou kapav debrouye. Apre otosifizans alimanter, ou ena seki nou apel sekirite alimanter. Se de zafer diferan, wi, diferan, ki souvan bann politisien ena tandans, wi, zot melanze. Se lakalite de nou bann manze. Lakalite zordi, sa nonb grandisan de kanser ki nou pe gagne a Moris, li bizin kapav tous leker tou dimoun dan sa pei la. Lakalite manze. Sa, li tre inportan, se kan nou pe koz sekirite alimanter. Aster mo vinn lor lindividi limem. Mo refer enn apel lor lasante mantal. Zordi nou bann zanfan, zot pli frazil. Mantalman, zot pli frazil. Fizikman, zot pli frazil. Zot pa kapav pran non pou enn repons. Nou pe viv dan enn sosiete ki dezimanize, ki pe fokis lor teknolozi. E kouma tou gouvernman ki vini, tou dimoun, tou bann gran diskour ki finn fer depi lindepandans, toultan nou inn dir ki sel rises ki sa pei la ena, se so dimoun. Me ladan ki nou bizin investi. E kan mo dir investi, sa betiz ki zot pe al fer, dayer pa pli tar ki sa semenn la, ou pou trouve ena enn seri bann konferans lor itilizasion lintelizans artifisiel. Wi, wi. Zot pe rod pous sa dan bann lekol. Mwa, seki mo pe dir zot, azir de fason responsab. Mo swiv bann deba, mo angaze dan bann konferans internasional depi plis ki 10 an lor sa size la. E toultan mo finn pran enn pozision de limin. Ki teknolozi, li tourn otour de limin e non limin tourn otour teknolozi. Biento, seki pou arive, nou pou ena enn zanfan, kan nou demann li 1 plis 1 komie ete, li pou tir so portab pou li al kalkile komie li ete. Parski kifer, deza ki noumem, dan nou zenerasion ki nou ti ete, nou kapav dir, omie, nou servi zis 10 a 15% lakapasite imenn. Wi. Nou pa servi nou bann lezot sans kouma bizin. Me aster seki nou pe al fer, sa osi nou pe al anestezi. Zordi, sel zafer ki nou prodwir dan sa pei la, ki 100% morisien, se le Morisien. Se limin. Ladan ki nou bizin investi. Pena okenn problem si sa Morisien la koz plizier lang. Pena okenn problem sa Morisien la, li konpran ki savedir enn miltikiltir. Li konpran lemond. E lemond, sa mem pou so plas, so playing ground sa. Nou bizin kapav export le Morisien. Si nou pa pe kapav kree, me nou bizin kapav ena enn zestion nou later, amenazman nou teritwar, otosifizans alimanter, sekirite alimanter e sirtou enn vizion. Vizion ekonomik, se bann antreprener ki kree rises dan sa pei la. Se bann antreprener ki kree travay. Se bann antreprener ki kree bann oportinite. Nou bizin kapav empower zot. Pa vinn lasas gramatin tanto rod bez dimoun. Ou kone, mo donn ou enn sinp lexanp. Si 30 an de sela, 40 an mem, mo rapel alepok, kan mwa mo ti lekol, dan sak kwin sime ti ena enn lekol elektronik. Dan Rose Hill mem ti ena. Wi, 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 wi. Kot dimoun ti pe ale. Si nou ti persever dan sa direksion la. Zordi, ou kone, Taiwan, enn ti pei, li kontrol preske 70% marse bann pis elektronik. Si nou, nou ti rod 0.5 poursan. Nou ti kree bann kondision pou investisman. Nou ti kree bann kondision pou gagn resours imenn pou fer sa. Nou ti pou lwin zordi. Me nou pa ti ena sa vizion la. Mo donn ou enn deziem lexanp. Moris, alepok, li ti ena enn de meyer dite. Wi. Zordi, nou oblize inport dite pou melanz dan nou dite pou li gagn gou. Me ou mazinn ou le marse de bann infizion zordi, le te ver, kouma li exploze antie lemond. Me si nou ti ena vizion pou ed sa bann konpagni ki ladan, pou akonpagn zot, pou form bann dimoun dan bann iniversite, dan bann lekol, pou kapav travay dan bann soz. Me tousala vinn dan enn vizion. Me kan ou ena bann dimoun ki konsider, get plis, zot ena zis televizion, zot pena vizion, zot. Me pou kapav fer tou seki mo pe dir ou la, mo'nn koz limin, le software e osi le hardware, tou seki ena otour nou. Me ena enn lot zafer ki tre inportan, ki san sa nou pa kapav marse, se ladisiplinn. Nou bizin kapav disiplinn le Morisien. An 1992, non, se 93, kan mo ti prezidan Asosiasion bann Zelev Morisien, ena enn propozision ki mo ti fer o minis alor, Armoogum Parsuramen. Mo ti dir li introdwir seki nou apel le National Cadet Corps. Setadir enn formasion lapolis oubien, voilà, afilie ek enn ONG. Tou etidian, tou, san exsepsion, oblize al fer sa bann training la, pou ki kapav donn zot enn sans de ladisiplinn. E sa, mo ti trouv sa pe vini, mo pe dir, oh, 1992, 93, li ti deza enn problem. E konbien lane inn arive? Zordi, lindisiplinn enn gro problem. Dimoun pa ekout, pa respekte lapolis, dimoun pa respekte lotorite, dimoun pa respekte nanye. Ofisie dan lekol, e selman pa respekte profeser, pa respekte linfrastriktir, pa respekte liv, pa respekte nanye. Me selman ou pa pou kapav explik sa zenes la disiplinn kan ou ena bann politisien ki zot mem zot pa disipline. Si zordi ou gagn sa bann politisien la, ale al koz ar bann zenes dan lekol, pe koz disiplinn, dimoun pou riy zot. Parski zot mem zot pa disipline. Donk, kouma nou dir, lexanp vinn anao. Pou kapav fer tousala, fode sa gouvernman la, fode Navin Ramgoolam, fode sa zot konpran. E enn mesaz zordi, mo kone mo finn, ena boukou sa bann trol ki pou vini, pou vinn kritike apre sa lemision la. E nou konn zot, hein, pa enn problem sa. E mo dir zot, pli zot tape, pli nou isi, nou pou koz laverite, nou pou denonse mem. Me mo mesaz a Navin Ramgoolam. Premie fwa li vinn Premie Minis, li ti, sel zafer ki li ti leg nou, se enn Melrose dan Lavizi. E kouma dir enn tom. Apel sa le millennium, le monument millénaire. Deziem fwa li vinn Premie Minis, nou gagn Jin Fei. Donk, mo espere ki sa kou la, ki vremem li kit enn eritaz ki dimoun pou rapel li. Parski tou zot pas zot letan, sak fwa dan tou diskour, zot koz zis bann gran tribinn di Parti Travayis, 1936. Vini. Apre sa, pena. Pena. Pa fer sa pei la vinn enn simitier. E mo espere zot pou ekoute, mo espere pou ena bann sanzman, mo espere ki sa komiser la pou nepli la, mo espere ki Navin Ramgoolam pou pran so balie pou netway sa biro kot li la, e ki arete, e ki nou pa'nn vot pou dimoun kouma Rakesh Murkooree, nou pa'nn vot Aiyuz Gowreesunkar, nou pa'nn vot Michel Moortooza Macklai, nou pa'nn vot sa bann lezot dimoun la, e li koumans met lord kot li avan li sey met lord dan lepei. Vwala, Rajen Valayden, mo panse ki nou finn abord, nou finn tourn an lon e an larz pou enn dekriptaz, kouma nou ti pe dir, san konsesion, kot nou finn abord enn bilan, enn an o pouvwar de Lalians di Sanzman. Nou pa'nn kapav koz tou, biensir. Par exanp, mo ti anvi abord reform elektoral avek ou, lavot de diaspora, mo trouv sa pe revinn a lasirfas. Petet nou pou pran li dan enn lot lemision, sinon nou pou vinn enn tipe tro long. Wi, wi. Rajen Valayden, e mo panse ki sirtou apre sa lemision la, e le tit ki ou ena dan Antipatriot, petet li pou enn tipe pli ranforsi, parski dimoun ena enn tandans dir, kifer ou pa kontan dir ki ou enn patriot, Rajen Valayden? Parski mo pa krwar dan bann frontier. Right? Enn patriot, li atase o pei, e pei, li defini par so bann frontier. Zordi, nou viv antan ki imin, seki pase dan enn lot pei, li inpakte lor nou. Seki pe pase dan Lamerik, li pe inpakte lor nou lekonomi. Seki pe pase dan Lasinn, li inpakte lor nou. Nou viv lor later la antan ki imin. Se larezon ki fer mo pa krwar dan frontier, kat kwin enn frontier. Mo panse nou tou imin, nou tou ena enn plas pou viv lor later la. Ena plas pou tou dimoun pou viv anpe. Ena ase manze pou tou dimoun lor sa later la, e tou dimoun bizin kapav dormi bien. Se akoz sa ki mo, se pa enn kestion antipatriot ou ratase a enn pavion. Se pa enn pavion ki pou definir seki mo ete. Toutafe. E kouma nou dir, nou pou bizin kitfwa ena sa vizion la pou kapav met limin o sant de lekonomi, limin o sant di sosial. Nou sivilizasion dan enn faz krisial, nou a lakrwaze enn bann gro defi. Pou dir ki direksion sa sivilizasion la pou pran. Parski mo pa analiz bann kiksoz zis dan enn perspektiv lokal. Nou get li dan enn mouvman internasional ki pe arive, kan nou pe koz bann zenes, kan nou pe koz zenerasion Z, nou pe koz tousala, se bann fenomenn mondial. Kan nou pe koz problem lanvironnman, se bann fenomenn mondial. Lekolozi. Donk, nou fode pa viktim sa linsilarite la, nou res fize lor kiksoz ki a Moris e nou reflesi zis an sa term la. Se enn de bann rezon ki fer mo panse nou bizin pans antan ki imin. Toutafe. Mersi, Rajen Valayden, pou ou'nn fer nou plezir pou et sur le plateau. Donk, boukou de revelasion, biensir, e prev a lapwi, mo panse, avek ou bann dokiman, ou enn kikenn ki ou toultan koze avek sibstans, ou koze enn kikenn ki touzour ena, kan ou pe dir enn kiksoz, ou kone, ou kapav soutenir li par deryer. Nou teni a remersie ou pou sa seri, ou finn amenn, mo panse, enn emision tre konsistan, pou sa seri danaliz ki nou finn fer sur le bilan du gouvernman pou so enn an o pouvwar. Nou teni a remersie ou, ser internot ki pe swiv lemision lor Libération Maurice. Nou pou ankouraz ou pou partaz sa video la e pou swiv nou sak semenn, pou nou tous enn maximum lodians, parski kouma nou ti dir ou, ki Libération Maurice, se parol lib, san frayer ni faver, pou nou kapav elev le nivo de deba a Moris. E kouma nou dir, mo pa'nn dir sa o depar, ki nou ti invit bann manm di gouvernman, bann minis ou mem bann depite di gouvernman pou zot kapav vreman vinn, pou nou ena enn deba ekilibre. Me malerezman, personn pa finn vini. Enn minis ti dir wi, par laswit li finn deziste pou bann rezon, li dir, evidaman, li bloke. Donk, nou retrouv ou tre biento pou lemision Intérêt Public e nou pou dir... Bon, pa zis minis la bloke, pei la mem bloke. Pei la mem bloke. E ena enn kiksoz tre inportan ki mo ti anvi konklir lor la, plizier fwa mo'nn tann ou dir sa, Rajen Valayden, ki avan ki nou al konpran lintelizans artifisiel, li inportan ki nou kapav devlop, kontigne devlop nou lintelizans natirel. Natirel. Donk, a tre biento. Mersi, bann kamarad teknisien, pou zot pasians a larezi. A tre biento, ser internot, pou enn nouvel emision d'Intérêt Public sur Libération Maurice. Prenez soin de vous. Merci.